a introduci un style adicional di cumpra Lotto online. For di celular, tablet of computer, hunga bo weganan favorito di Lotto online. Lotto, e loteria di Aruba, cambiando bida. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi acerca un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di 20 ons, awa of upgrade pa juice. Y pa duna bo pan e toke extra, pidi e topping di avocado. E topping di avocado ta haci bo pan of salada mas miho ainda. Pasa awe mes na bo localidad di Subway preferi. Subway, make it what you want. E Pasku aki Digicel ta regalá tempu! Kada sekonda ta konta ora bo ta den e kluis di Digicel ku chèns pa piki te ku 10,000 dòler. Pa partisipá ta fásil, kada florin ku bo usa na Digicel bo ta haña un teken digital ku ta duna bo e chèns pa drenta den e kluis di Digicel. Pues aktivá kualke Prime Bundle òf paga bo resibu pa bo tambe ta den. Pa mas informashon bishitá www.digicelaruba.com. Unu tempu! Nos ta kla, Aruba! Abo ta kla? Aruba Kaiso en Soca Monarch Festival ta drenta bario! Musica lo ranca sali 19 di november den Centro di Bario Playa Pabou y e di tres anochi lo ta 26 di november den Centro di Bario Brasil. Oh yes, it's the biggest music festival here on the island. E hey, e pre-finals di Kaiso en Soca Monarch lo tembla bo bario! Dianan 12, 19 y 26 di november. Cumpra bo ticket via pay.away of na Citgo Boulevard, Citgo Palm Beach, Citgo Santa Cruz y tambe Citgo Essoville. Package tickets pa tur anochi lo ta available na balor di 50 florin y ticket pa cada un anochi lo ta solamente 20 florin. So people get ready, it's the Kaiso en Soca Monarch Pre-Finals y den bario, here we come! Aruba Kaiso and Soca Monarch. Presented by Aruba Bank, Balashi Brouwerij, Setar NV, Stichting Musica en Elite Productions. Bon dia, well mi nomber ta Ruben Florencio. Mi ta splika boso algo di e problema di lenga ku mi tabatin. Ku mi no por a saka mi lenga, ni mishi mishi dor di boka. Tabata hopi dificil, dor mi lenga ta pega. I varios hende na Aruba tin e problema ei. I mi a bai un dokter i el a konvensé mi pa no hasié. Si mi kier hasié, el a konvensé mi ora mi no hasié. I despues di basta aña, mi hermano a rekomendá mi pa bin Dokter Bermudez i mi a disidí di bin kinan. I Dokter Bermudez a rekomendá mi pa hasié e manera di laser anatomia ei. Eri mi a bisa si, lo ta great. Anto bra ayer el a yama mi bisa mi ku mi por pasa awe i mi a pasa i nos a hasi e manera di laser ei sin hangua, sin anestesia, sin dolor. I awor ke mi ta hopi bon pasobra mi por saka mi lenga. Manera bo por wak. I ami lo rekomendá kualke hende ku tin mes un problema ku mi ei òf ku mi tabatin ku nan por bini kinan i papia ku Dòkter Bermudez ku e lo por hasié pa bo. E lo ta hopi great pasobra bo por saka bo lenga bèk. E lo ta hopi bon. E e, ka mi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hòmbo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushòm! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Mmm, bo sa ki ta babon den calor aki? Ta un Frosty-chino di Wendy's. Nobo nobo obtenibel full dia. Ba scucha. Mmm, awe ta lora Wendy's dal un coffee friu. Frosty-chino, ai cu crema di Frosty. Dushi, Frosty-chino, saborea cu vanilla o chocolate. Frosty-chino, e ta disponibel na Wendy's henter dia. Frosty-chino, pariba pabao al centro. Frosty-chino, adentro. Frosty-chino, bebe bebe. Wendy's, different inside and out. Nos tin testosterona 21 ku awe nos ta presentá. E testosterona ta e hormona maskulino. E hòmber ta kumsa pèrdè su nivel di testosterona, e kantidat i porsentahe ku e ta produsí, asina ke yega 35 aña. Kiko esaki ta hasi? Bo ta tum'el si bo no ta train promé ku bo kome mainta i anochi, i si bo ta train promé ku bo training, kaminda e idea ta e ta aktivá bo propio testosterona biológiko. Anto e ta duna bo e forsa, e energia, e resistensia, e defensa, e mobilidat i asta e densidat di weso. Si bo kibra kualke parti di bo di bo kurpa ku e weso, e ta yuda bo rekuperá bo weso muchu mas lihé pasobra esei ta e densidat di e weso i e reformashon di dje. Quota International of Aruba ta presenta Back to the Eighties Picnic Dansant! Despues di dos aña nos ta bek djadumingo 27 di november kuminsando for di diesdos or di merdia pa sinku or djatardi ku nos Picnic Dansant! Bin yega ku bo dress code a la eighties! Abo ku bo pareha of bo amistadesnan yega pa nos Picnic Dansant cu lo ta uno grandi un bes mas. Lugar lo ta e mahestuoso full renoba Renaissance Convention Center. Ambiente sin lugar a duda lo ta den man di Robert Maduro, Azucar, Megatega Genie y DJ Pitufo. Tur fondonan recorda ta bay bek den nos comunidad. Ticketsnan obtenibel na tur miembro di Quota. Picnic Dansant, Back to the Eighties! 27 di november den Renaissance Convention Center. Ora e hamber yama, e hamber a yama! Grilled Cheese Burrito ta bek na Taco Bell. Awor ku bo favoritonan manera Chalupa Supreme i Crunchy Taco. E Grilled Cheese Burrito Box! Solamente na Taco Bell. Ecotec tene un bia mas! Pagi completamente gratis! Si, pa bo! Pa bo y nan! Pa bo cu ta coba pool y coba pos, pa boso tur! Ecotec tin e baki completamente gratis! Shonan, si bo ta bay renoba, construi, of coba pos, of coba un pool, tur loke cu ta resto di bloki, resto di concrete, resto di santu, calichi, Pavers ku bo por yena un diesinku yar òf un binti yar kompleto, e baki ta kompletamente gratis! Dis yama Mister Bucket na 594 3757, Mister Bucket ta pasa kontrolá si tur kos ta oke i nos ta deliver e baki pa bo! Yama nos na 594 3757 i Mister Bucket ta ei mas serka di bo! Gana premio instantáneo ku Nagico Spin and Win! Tur kliente di Nagico por partisipá pa gana diferente premio, inkluyendo e premio mayor di gasolin pa henter aña. Bishita nos página nagico dot com pa abo tambe spin and win! Nagico, fast, fair and always there! Kumpra bo muebles awo i kuminsá paga na yanüari 2023 ku nos Black Month Special ku Crown! Laga Ultimate Landscaping den Nijhoffstraat 12 pone kolor na bo hardin, negoshi, ofisina i bo hogar. Bo matanan ku flor ta loke ta harmonisá bo pas i trankilidat. Klaro ku tambe tin gordura pa bo mata i su vitamina korespondiente. Duna bo mes e trankilidat ei ku tantu bo ke sinti. Pasa ku tur konfiansa den Nijhoffstraat 12, San Nicolas i laga nos ekspertonan manehá bo i guiá bo di e mihó forma. Ultimate Landscaping NV tin mucho mas di loke bo mes ta pensa i kere! The Florin Card Cashback di CMB. Mas ku un tarheta di pago, The Florin Card Cashback di CMB ta duna bo èkstra espasio finansiero i ta rekompensá bo pa bo estilo di bida lokal. Disfrutá di mas espasio finansiero na bo moneda lokal ku The Florin Card Cashback di CMB. A to Z Roof and. and Home Restorations ta kla pa yuda bo ku drechamentu di dak. Nos kompania ta eksperto den traha dak, drecha dak, kita dak i pone dak. Nos ta traha ku tur tipo di dak. Dak di kas òf negoshi tin problema? Yama nos awe mes na 741 4810 i mesora ekspertonan di A to Z Roof and Home Restorations ta yega. No laga lekmentu di awasero via dak kousa daño den bo propiedat. Nos tin tambe seal special pa alarga e bida di bo dak di kas òf negoshi. Yama nos awe na A to Z Roof and Home Restorations, 741 4810. Doritos cu Taco Bell a team up por laga Union ta haci nos grandi y e ta satisface nos taste buds di mas. Experiencia e dimension nobo di sabor. Doritos hunto cu Taco Bell ta presenta Doritos Cheesy Nacho, un tortilla yena cu shredded chicken of beef, sour cream, nacho cheese y Doritos. Ay ay ay, check bo combo of bo box awe mes y experiencia e union perfecto. Obtenibel pa tempo limita na Taco Bell Sasaki, Santa Cruz y Oranjestad. Taco Bell, live mas. Kumpra bo muebles awo i kuminsá paga na yanüari 2023 ku nos Black Month Special ku Crown! Fia placa pa loke bo kier. Island Finance, bo por conta cu nos, bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo kier bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo kier. Island Finance, bo por conta cu nos, bo por conta cu nos. They have Takis Pringles? I don't believe you. I don't believe you. I believe it. Lora, Wendy's, Babo, Takis, Fuego, Crunch. Tempo limitado. Nobo, nobo, sa bandale pa lunch. Lora, Wendy's, dale un Takis, Fuego, Crunch. Taki, Takis. Hopi Crunch, bon fuego. Dale cu su creamy avocado, cu su chili mayo. Yo te gusta. Takis, Wendy's, ta duna bo nobo, nobo. Takis, Takis, Fuego, Crunch. Tempo limita, busca di bo. Wendy's, different inside and out. Trempan, trempan, tu noticia den bo planti man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Corant digital mas grandi di Aruba cu lo cubri tur noticia. Mas pagina local y deporte tambe internacional. Moderno te di mas, p'e lectornan cu ta pidi mas, mas. Pa bo keda informa y pa bo keda educa. Yena cu informacion, trempan lo ta contribui na bo formacion. Trempan, trempan, tu noticia den bo planti man. Registra riba trempan dot com y ricibi e corant via email. Seitar ta lansa su servicionan cu mas hopi boshi data mes. Mas data cu Seitar, chill chill basila bandi pul TikTok. Una cu bo ta conexion non-stop, boshi data mi no por stop. Mas data cu Seitar, mas cu bo por imagina. E wegi data ta domina, busca di bo ban conecta. Mas data, mas data cu hybrid, mas data, mas data cu postpaid, mas data, mas data cu prepaid. Mas hopi boshi data na Seitar. Creando conexion. Aha, nos tei nos un tei. Lami wak koki. Microfoon tei, tu kosta on. Shonan, awe nos ta riba um, eh, nos ta riba YouTube di 24ora.com, Facebook page di 24ora.com. Y pa 12 ora y 30 Nos ta on tambe a trabes di nos rumannan di Boneiru Dutch Caribbean TV ku tambe lo ta on e momento ei. Ya, huntu ku nos riba kanal 55 esnan ku tin e pakete ta mira nos i por skucha nos i mira nos live aki den studionan di Headlines Group 24 ora Enfoke den Zoutmanstraat. Um, Un bon apetit si bo ta bay come un bon probecho. Mi kier a cuminsa na bisa bo cu bo tin un cunsa like and share pasobra awe nos tin premio. Nos tin dos ganador cu ta bay haya premio awe. Dos ganador cu ta bay haya su premio. Nos tin premionan caha di Coca Cola, ya. Nos tin caha di Coke, ah, Coca Cola. Nos tin loto, ah, mira ey, loto tambe, ticketnan di loto pa awe y mañan, Mini Mega Plus y Loto 5 pa mañan, Mini Mega Plus pa awe, Loto 5 pa mañan. Tambe nos tin karchinan di bingo, Bingo Aruba, Bingo Aruba di djadumingo. Kaminda bo ta bai haya ticketnan tambe pa bo pa bo purba bo ta haya dos set di ticket, kada un ta haya dos set di ticket. pa nan por partisipá den e wega bingo di djadumingu awo. Bo ta e ticket tambe pa bo gana bo premio di outo, bo yabi di outo tambe, pa bo asina bo gana bo chèns di gana e yabi. I si bo feta e yabi ruman, bo a gana e outo. Esei ta pa di fin di desèmber. Anto nos tin kaha di Coca Cola, manera bo ta wak ei, kada un ta hay un kaha di Coke, bo ta hay bo ticket di loto, bo ta hay bo ticket di bingo. Ta ben like and share awe pasobra awe nos tin premio. I awe nos ta bai ta live tambe ku informashonnan for di Boneiru, informashonnan for di Hulanda. Nos tin nos koleganan presente na Hulanda i na Boneiru pa trese informashon riba e último desaroyonan. Patrick Paskel ku Marco Espinosa a sali ayera tardi pa Hulanda, nan ta presente na Hulanda, nan kuminsá prepará, tin hopi awaseru sí. Pa nan tin informashon pa trese pa e komunidat di Aruba. Meskos tambe nos tin Mark Benson Dance ku ta den full preparashon. E lo papia awe ku Dexo Cruz i tambe Rolly Beslik. Nan ta bai papia tiki riba e loke ta e preparashonnan pa e landamentu di Boneiru pa Kòrsou. I asina nos tin hopi kos. Pero like and share pasobra tin premio awe. No lubida riba Facebook. Nos no ta na radio, mi ta ripití. Mama di direktora di radio, doña di radio, Mimi Rosel Koolman a bai sosegá ayera. Esei ta e motibu ku e no ta den aire. Ante ayera el a fayesé, e radio ta fo'i aire ayera, awe, wikènt, djaluna i despues e ta bin den aire bèk despues ku e e mama wòrdu hibá pa su último lugá di sosiego. Ke men radio ta for di aire. Esnan ku ta puntra, no tin radio, Radio Boguia ta for di aire. Nos ta riba Facebook page di bintikuater ora, YouTube di bintikuater ora riba diesdos or i mei te ku dos or, riba Dutch Caribbean TV ku bo ta wak riba kanal 55 na Aruba di cable si bo tin e pakete i tambe bo por mir'é na Kòrsou, Boneiru i Sint Maarten. Shornan ban come un rato, ban red fish un rato. Ban come dushi, ban come sabroso, ban come pisca, manera semper, pisca fresco, filet, mochi, tur ta warda bo aya na Red Fish, cu ta keda riba Sasaki na Orange Plaza. Nan ta warda bo. Bin mesora, bin saborea bo pisca, bo calco crioyo, tambe t'ey no, ya bo sa na Red Fish. Tambe Aroneis Food Express, Aroneis Food Express ta warda ariba bo. E ta keda den Lifeng. Nan tin nan kumindanan sabroso ku ta wòrdu saká bo dilanti ku un bon preis, ya. Sabroso. E pòrchòp bo tin ku purba ruman. Ey, ku ei ta kampion. Bo ta haña ku bèrdura, aros, e batata fresko, aardapel, kòrtá, hasá fresko. Tur esei nan tin pa bo na Aroneis Food Express. Bai awó, den Lifeng. Wendy's ta habrí i tur restaurant di Wendy's tin drive-thru i restaurant. Galiña, salada, sandwichnan. I tambe bo baked potato. Tur ta warda bo. Kowloon Restaurant ta restaurant chines, esun mas popular na Aruba. Kòrda ku nan tin nan menu, nan Christmas menu, nan Christmas menu, ku ta kla tambe pa bo bin huntu ku amistatnan, koleganan di klas, koleganan di trabou, pa bin saboreá un kuminda sabroso i selebrá un Christmas dinner, ya, aya na Kowloon, ku t'ei tambe awor aki, ku su kumindanan sabroso, su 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 Steak of chicken a la parrilla, su nasi goreng special, ya, un kos kompleto ruman. Of un dje fried rice nan ku nan tin, sea e mix of tambe un di ham fried rice, shrimp fried rice, of chicken fried rice, beef fried rice, tur nan prepara pa bo. Anto tambe bo tin, si bo ke un appetizer, bo tin e kowloon soup, e wonton soup, Bo tin tambe e e lumpianan ku ta masha sabroso mes i tambe krupuk ku sous i pinda. Pasa un ratu, Kowloon ta warda bo. Nan ta warda bo pa bo bin kome i nos ta sea bo ta bin busk'é. Yama nan 582 49 50 bai ku bo kuminda òf tambe bo por sinta kome i nos ta sirbi bo aya na Kowloon. The Grand Fish Seafood Restaurant ta keda na Coral Plaza. Coral Plaza. Awe ta djabierna, ora bo bai come nan, nan tin un special tur dia. Anto bo ta haya bo sopi prome cu tur cos, anto despues bo por haya bo bo frikadel, ya, frikadel, ya, di pisca, bo ta haya bo grilled steak. Pero nan tin un menu tambe cu cumindanan sabroso di seafood. P'esei mes, bishita nan. Hopi dushi kuminda ta aya na The Grand Fish. Na keda na Coral Plaza, dos ochenta djesinku djesinku, reservá pasobra nan tambe tin Christmas menu pa e temporada di fin di aña. Eden Garden Coffee House ta keda na Piedra Plat, hermano. Bo sa kiko nan tin pa bo awe? Awe nan tin mochi di pargo. Mochi di. pargo, mochi wachinanga. Esei ta pa bo lunch awor aki. Òf piská kòrá di plato, piská kòrá, rondo kòrá di plato na Eden Garden Coffee House na Piedra Plat. Bai awor i bai saboreá bo kòfi for di mainta ku un dushi desayuno. Bo a mira karanan kontentu awe mainta den Eden Garden Coffee House saboreando un dushi desayuno, un dushi kòfi. Tur esei ta tin awe na Eden Garden Coffee House ku ta habri for di shete ora i mei i ku desayuno i bebe bo kòfi, un bolo dushi, pero tambe bo por bai un rato awor aki bin lunch. Lunch piská, nan tin piská hasá brother. Ah, nan tin e nan tin e menu piská hasá sabroso. Tur esei bo ta haya na Eden Garden Coffee House. I ora dje ta tardi tambe bo por pasa un rato i saborea un te, un koffie, sinta kombersá ku un persona, hiba un reunion chikito einan, en lugar di enkuentro Eden Garden Coffee House ta warda riba bo, nan tin nan pargo hasá, mochi di pargo fresku fresku ku nan a haya awe mainta. Tambe mi kier rekordá bo riba e Subway, pasobra nan tin, wak, na Subway mundialmente ta konosí komo un restaurant kuminda fresku i saludabel, eat fresh, eat healthy, esei ta nan lema rònt mundu. Anto mi kier a bisa bo ku bo por bai na Subway awor aki saboriá un sòp ku diferente tipo di pan ku abo por eskohé, un wrap òf tambe un salada. Esei ta Subway. Tambe no lubidá riba Café Marilí pa bo kumindanan krioyo ku ta keda nèt pa nòrt di Retorno di Ponton, kuminda rubiano, leng'i baka, kani stobá. 583 1889 ta e number di telefòn. Marina Pirata ta habrí tambe 585 7150. 585 7150 ta e number di Marina Pirata. Seis or dja tardi nan ta habrí pa sirbi e pueblo di Aruba. Sí, seis or di atardi Nan ta habrí pa bo bin dinner, un piská sabroso, i pa e temporada di fin di aña reservá trempan pasobra Marina Pirata su lugánan ta limitá. Aruba su loteria ta keda parti plaka pa e pueblo di Aruba. Sí, awe bo por gana, skucha bon, ke Mini Mega Plus bo por gana 410 mil florin, ya. 410 mil florin ke Mini Mega Plus, ku shete florin bo ta den wega kaba. I E loto di dia a bolbe konosé un felis ganadó. Kora bon, e ta ni krese mes nan ta gan'é kaba. 52 mil florin na Nasset Lottery na San Nicolas. E ta ranka sali awe ku 50 mil florin un biaha mas. Djasabra awo bo tin chèns di gana 130 mil florin ku kuater florin so. Esei ta e loto, ah. I kòrda tambe riba e katochi. Multi X riba Lucky Tree i katochi i bo por multipliká i gana extra plaka ku loto. No lubidá. Tambe Hardcore Fitness Center ta kòrda bo ku bo por bin hasi ehersisio. Ami a bai seis or i mei pa ocho or mi a keda kla ku mi nobenta minüt di cardio. Ya, mi ta mira hendenan kara kontento ta bin hasi ehersisio, tene nan kurpa den kondishon. Mi a mira mi amigo Jose Saladin ta kore taksi, mi a mira mi amigo Lanoy di taksi un shete seis, tur ta tei ta hasi nan ehersisio trempan, ah, pa tene nan kurpa den kondishon pa nan por lanta e maletanan sin miedu ora ku e turistanan yega na aeropuerto, ah. Saludo pa nan tambe. Un saludo pa Beatriz tambe aya ku ta maneha henter e asuntu di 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 miembresia aya na Hardcore Fitness Center. Saludo pa boso tur. Pa yuda e hendenan tene nan kurpa den kondishon. Bo a kòrda tambe riba Marichi Printing? Marichi Printing ta warda bo tende. Nos ta print, so nos tin, nos tin e kantidat di shirt ku abo ta deseá. Nos ta print e kantidat ku bo ke. Nos ta no solamente print e kantidat ku bo ke, pero tambe nos por, ademas di print, nos por bòrda tambe. Nos tin tur size, tur kolor i e kantidat ku bo ke. I nos ta print loke bo kier. Esei ta Marichi Printing ku ta print e shirtnan. Nan ta keda na Gasparito, 586-8989 ta e number di telefon di Marichi Printing. Kushina di Tuku awe tin! Bo sa ki nan tin awe? Awe nan tin e rondo kòrá, piská kòrá di plato ruman. Piská kòrá di plato ta warda bo aya na Kushina di Tuku. Kushina di Tuku ta warda riba bo. Anto awe nan tin piská kòrá di plato. Mira aki, mira kiko nan, mira e pòtrèt aki mi ruman. Ranka sali purá brother. Bai na kushina di Tuku pariba di Cheng, bai buska bo piská kòrá hasá nèchi nèchi asina aki ku su funchi, ku su aros òf su pan batí, ku su salada, su sous, e banana, hermano ke pida lamunchi den banda ei, hermano ta kla bo ta. Piská kòrá nan tin pa bo awe na kushina di Tuku. Pero tambe si bo ke un sòpi karni ku funchi, bo ke un galiña stobá, bo ke un balchi karni ku fried rice, bo ke karni stobá, bo ke frikadèl di piská den sous krioyo, bo ke grouper filet den sous krioyo, bo ke pechi galiña a la plancha, un steak a la plancha, un sweet and sour shrimp, un garlic shrimp, bo por yega mesora aya na kushina di Tuku. Nan number di telefòn ta 568 8566, 568 8566, Yama nan awo, e ta keda pariba di Chen, hasi bo pedido, bo ta djis pasa busk'é mesora. Bai, nan ta warda bo. Tambe mi kier recorda bo ariba Sha Wheels and More. Nos ta tint glas di auto. Sí, nos ta tint glas di auto, anto nos ta tint glasnan di oficina tambe. Bo sa cu ta importante, no? Pasobra con ei ta wanta e damp cayente pafó, e ora e airco ta fria miho. Bo ripara cu ora bo auto no ta hetend, e solo ta pasa banda banda, e ta hasta kima bo brasa. Bo mesa, ku tur su konsekuensianan pa bo salud. P'esei mi a ten bo glasnan. Laga Sha Wilson Mora hasié pa bo. Yama nan 737, 39, 39. Nos mes por bin buska e outo hib'é bèk pa bo. Nos tin seat cover den style pa duna bo outo su interior un balor adishonal. Ah? Si bo sienta ta un tiki gastá tambe, bo ta bisti seat cover riba dje, anto e style ku bo kier nos ta bistié pa bo. Meskos tambe nos adultonan mayor ta haya deskuentonan spesial, pasobra nos tin un respèt pa nos adultonan mayor, ku ta esnan ku a yuda hiba nos kaminda ku nos ta awe. I ta p'esei mes nos adultonan mayor penshoná ta haya èkstra deskuento. Bingo Aruba Ta den su racha di partimenti premio, brother. Cumpra bo ticket di bingo for djawoor aki caba, pa djadomingo bo ta den wega. Bay Citgo Boulevard, Citgo Esso-ville, cumpra bo ticket di bingo Aruba, paso djadomingo abo por gana placa, anto paso ta mas cu 30 mil florin tin den premio cu bingo Aruba. Cas di mi chepa, ta e hogar di nos grandinan. Sí, e hogar di nos grandinan caminda nos grandinan ta biba manera rey y reina den un hogar cu un cuido profesional cu hendenan diploma. Sí, 586 20 41, esey ta nan number di telefon. Anto nos ta tene actividadnan diario pa nos hendenan cu ta keda y biba na cas di mi chepa. Tin hasta fisioterapia, bishita di dòkter di kas un be pa siman, medikamentu na ora, un ambiente dushi hopi trankil. Bo por yama nan awe mes 732 3366 i kla bo ta. I serbes Balashi tapa kòrá manera semper ta nos serbes nashonal. Turista ta bebe ki ora ku nan yega Aruba i nan ta namorá di e serbes aki. Nos lokalnan ta stima bebe Balashi tapa korá, paso ta nos serbes nashonal. Tambe, kòrdando bo riba potato chips di Pringles, pasobra esei ta e snack perfekto pa tur momento, esei ta potato chips di Pringles, i pa un fiesta, ora bo ta wak telebishon, ora bo ta wak un pelikula, ora bo ta na trabou, bai gani komo un snack, ta Pringles ta e snack perfekto. Bateria Duracell ta e bateria mas usá Rond mundu, unda ku bo yega, den supermerkado, kualke negoshi, bo ta haya bateria Duracell. Bateria Duracell ta e bateria mas usá rond mundu. Anto, no lubidá riba e vitaminanan i suplementonan di Gianni's Nutrition Center. Suplementonan pa bo kontrolá bo hormonanan, ya, i tambe suplementonan pa kontrolá e situashon di bo prostat. Hende hòmber ta importante. Òf vitaminanan ku abo tin mester pa bo salud, bo kurpa keda den kondishon. Bai serka Lex Cruz na Hendrikstraat. Papia kuné, e ta konta bo i splika bo kiko ta bon pa bo. Kòrda riba e kampaña tambe di Nagico ku ta e Spin and Win Campaign. Ya, bo ta bai riba nan link, anto bo ta spin and win komo kliente di Nagico, anto bo por gana hopi premio. Bai check spin Ta un spin pa kada policy number, ya. Anto bo ta sigui e e policynan ku tin, partisipá, anto i bo ta bo tin chèns di gana. Si ta outo òf si ta bo propiedat òf ta seguro di bida, bo ta partisipá kaba den e spin and win campaign di Nagico pa bo gana premio. Probechá! Sizzle ta keda na gloria, shownan. Bin lunch awor aki pasobra Sizzle ta un restaurant hopi dushi y nice pa bo sinta come. Esey ta Sizzle cu ta keda na Gloria. Nan tin bo chicken wings, bo battered fries, nan tin e barbecue wrap, carne asada, taco, sopi di batata, chicken Caesar salad, e keshi yena tambe ta ey brother. Ah, e garlic shrimp, garlic shrimp, Sizzle salmon, e Caribbean pasta of shrimp pasta, tur ta ey na Sizzle cu ta habri awo. I nan ta hasera te dies or di anochi i shete or i kuarto di músika romántico di piano live ku Gerardo Samson ku tin nan tambe pa entretené bo. Ya. I si bo mester trabou, Aruba tin trabou. Bo mester tin pasport hulandes pa bo por hasi e trabou aki pasobra un trabou ku bo tin ku hasi den kasino. Seis pa dos, ya. Seis pa dos bo ta traha. Seis or di atardi pa dos or di mardugá bo por bo ta bo por kuminsá solisitá for di awor i kaba Aya na Total Services, personalmente bo por bai na Barcadera of yama nan sinku bintisinko bintitres, sorry, sinku dos sinku tres kuater kuater kuater, sinku dos sinku tres kuater kuater kuater, ya e ora bo tambe por haya trabou. Si un side job e por ta tambe, bo ta traha por ta di mainta di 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 nuebe pa cinco, djei bo ta bai dies seis pa dos, bo ta bai traha hinanan y y bo ta un extra job pa fin di aña no, ah kiko mas bo kier? Te men esei ta nan super si hende urgente pa traha pa casino cleaner, casino cleaner, pa traha den casino ah, nos ta warda ariba bo. Mientras tanto Aruba, mi kier a bisa bo ku Digicel su campaña di fin di aña ta pa uni henter famia. Pone atencion n'esaki Aruba, pone atencion n'esaki, Un fin di aña dibertido y cu premionan fantastico. Tempo ta e miho regalo. Digicel un biaha mas a crea experiencianan inolvidabel y den esaki ta pone clientenan central. E temporada aki ta pone enfasis riba elemento tempo. Esta bunita pasa temporada di fin di aña hunto den famia. Cruz cu sernan keri, amigo y coleganan. Ta despues di dos aña ku nos por brasa otro i sinta na mesa pa un sena di Pasku. Pasa tempu huntu a bira e regalo mas balorá. Roland van der Hoeven ta komentá ku e aña aki klientenan un biaha mas lo tin oportunidat di gana premionan ekstraordinario partisipando ku kampañanan i promoshonnan dinámiko di Digicel. Nos tin mas ku 10,000 dòler na premio e temporada aki. Oumento di preis di tantu komestibel i kombustibel kousá pa situashon mundial a pone preshon riba presupuesto di tur hende. Ta p'esei mes, di un manera dibertido, nos ke duna tur kliente chèns di gana, inkluyendo premionan kèsh. Duna bo famia e regalo di tempu. E temporada aki ta ideal pa pasa tempu ku bo sernan kerí. Persona ku tin famia den eksterior un konekshon di Digicel ta sinti manera ta ki nan mes. E ta muchu mas ku risibí data sin fin. E ta nifiká eksperensia eksperensiá momentunan inolvidabel. Pasa tempu riba un video òf voice call, mira live stream di famia i amigunan bibando den eksterior. Un regalo pa tur miembro di famia. Fin di e aña aki lo por tin un regalo pa tur miembro di famia of amigunan ya ku Digicel lo ofresé 25% di deskuento riba telefon postpaid i prepaid. Ademas, klientenan prepaid lo risibí 40% di deskuento ariba e Samsung A 03 Core, ku posibilidat di kumpra un telefon DL4 pa solamente 99 florin. Clientenan postpaid nobo lo ricibi un Samsung A13 gratis ora suscribi na un contract di dos aña p'e plan Prime More di 140 florin pa luna. Bo tempo ta bal, premio na granel. Pa cada florin clientenan postpaid, prepaid lo ricibi un lot. Esaki ta duna chens di gana premionan semanal y drenta e cash vault. E cash vault ta un kluis yen di aire placa ficticio. Una bes Aktivá, e plaka lo sirkulá manera un twister. E klientenan mester purba gara mas tantu plaka òf premio ku e por. Aktivá un Prime Bundle òf paga bo faktura postpaid. Tur esaki fásilmente den e My Digicel app. Regalá bo ser kerí un telefon i akumulá bo lòtnan. E lòtnan ta bal tempu den Digicel ku Cash Vault. Tur djabièrna, kuminsando dia 24 di novèmber, lo yama dos kliente ganador pa drenta Digicel su Cash Vault. Ta nifiká ku bo mester tin bo telefon serka. Klientenan ganador lo drenta e kluis di Digicel. Cuanto premio abo por gara den e minimo cantidad di seconde, na final di e campaña lo tin un Grand Prize Winner. Tin condicionnan aplicabel na dje. Ta invita tur cliente pa keda pendiente ya cu tin hopi momentonan extraordinario cu Digicel lo comparti cu nan e fin di aña aki. Bishita pagina di Facebook of www.digicelaruba.com pa fechanan di Shopping Nights y tambe mas detaye, regla y condicion di participacion. Digicel lo desea henter e pueblo di Aruba un feliz temporada di fin di aña. E campaña aki ta valido for di diesocho di november te cu seis di januari cu ta dia di Tres Rey. Ke men esaki ta e campaña di Digicel y den e mesun rosea nos kier a bisa bo cu Den e mes rosea nos kier a bisa bo mesora cu nos tin un video tambe pa presenta awe na momento cu nan a lansa nan campaña. A ta e video di Digicel aki pa bo Aruba. Nos tene prepara y nos ta pas'e pa abo por mir'e tambe kico Digicel a prepara pasobra tempo ta e miho regalo. Esei ta e lema ku Digicel ta bai usa na e momento aki relashoná ku nan kampaña ku ta kuminsá entrante diesocho di novèmber i ta bai terminá seis di yanüari i dia bintikuater ta kuminsá saka e ganadornan ku lo drenta nan kluis di aire i asina piki e plaka ku bo por piki i esei tin su balor. A teki pa bo. Tempo ta cana mesun lihe pa nos tur y cu tempo ta bin amor, sacrificio y bunitesa. Distancia awendia no ta nifica ausencia mas y presencia no ta necesariamente nifica ta presente den e momento. Tanten bo ta conecta na bo sernan stima, lo bo sinti e amor unda cu ta. No tin barera, no tin limit. I bo konekshon ta sigurá unda ku bo bai. Bo aventuranan i momentonan di felisidat i amor puro lo ta ku bo tur kaminda. Pasko ta un momento pa nos kòrda ku ounke no ta tur kos ku nos kier kontrolá semper ta den nos kontrol, e amor pa nos famia i e tempu ku nos ta dediká na otro i ku nos ta kompartí ku otro ta e regalo di mas grandi ku nos por duna, di mas grandi ku nos por duna. E regalo di tempu. E regalo di tempu. Ta e regalo di mas grandi ku nos por duna. Mientras mesa ta wòrdu prepará ku dekorashon, kuminda i lus, kòrda ku e dekorashon di mas importante ta bo sonrisa. E Pasku aki regalá bo famia i sernan stimá e regalo di mas bunita, e regalo di tempu. I ban krea mas momentonan úniko hunto, paso hunto nos tur ta mas mihó. Feliz Pasco y un prospero aña nobo. Digicel, hunto mas mihó. Esey ta pues e campaña di Digicel cu Digicel ta ranca sali cu nele. Nos ta bai cu otro informenan tambe. Nos ta pendiente pa nos coleganan, tanto for di Hulanda como tambe for di Boneiru, cu ta bai trece informacion pa e comunidad di Aruba. Y prome cu mi bai nan tambe, nos ta bai for di corte. Pasobra nos colega Maritza Maduro, nos experto di casonan di corte, tabata na corte awe den oran di mainta pa su sentencianan pisa cay ariba e caso di asesinato di di señor Angela cu a wordo mata den un forma cruel anto nan kier a deshaci di su curpa dilanti Santana aya na Zeewijk. Anto a base di un investigacion tremendo trabou di recherchenan di San Nicolas pecha af pa un tremendo trabou cu nan a haci finalmente nan a logra yega na un pareha cu ta esnan culpabel ku a kousa e morto un forma kruel, asesiná señor Angela, segun mi ta Frans Angela, ku a wòrdu matá den su outo. Laga nos skucha kiko tabata e sentensia, pasobra fiskal a pidi 25 aña di kastigo, Ministerio Públiko a pidi un kastigo hopi haltu, pero aparentemente hues a bah'é un tiki i asina mes ku el a bah'é, e kastigo aki ta bon meresí pa e dos kriminalnan aki ku a kousa morto di un persona aya na San Nicolas. Ateki. Maritza adelante. Nos ta directamente for di corte, dificil nos traza aki djabièrnè mainta, un tradicion caba riba djabièrnè, manera nos siguidornan sa awe tin tabata tabata tin pasobra e sentencia tuma lugar caba den e caso di asesinato di Zeewijk, asesinato di Francisco Angela. Kende a wòrdu haya sin bida den den vesindario di un santana na Zeewijk riba 18 di mart último. Pues e kaso a bin dilanti relativamente lihé debí na kambionan den leinan ku ta bisa ku momento ku di forma momento ku un persona wòrdu detení te ora ku e bin dilanti e mester tin no mas ku dos luna. Pero e kaso aki a bini dilanti diferente biaha pro forma i. A lo wòrdu tratá tres siman pasá i awe ta tin sentensia. E ekspektativanan ta ta halto pa loke ta e desishon ku korte lo bai tuma den e kaso aki. Tres siman pasá, momento ku e tratamentu a finalisá, el a ta un shòk pa e akusadonan na momento ku nan a tende loke ta e eksigensia di Ministerio Públiko ku tabata pa Chavette Cabrera, 25 aña, i pa Walkidia Winterdal su pareha 22 aña. Nos mester splika bon ku momento ku semper tratamentu di kaso e petishon ta wòrdu hasí dor di fiskal, pero na final e hues ta bai evaluá i e ta disidí basá riba loke fiskal a trese dilanti, basá riba loke defensa a trese dilanti, kiko ta desishon ku el a tuma. Wèl, awe tabata e desishon i e desishon no a kai manera hopi hende a spera ku korte lo a bai di akuerdo ku e kastigo di 25 i 22 aña pa Chavette i Walkiria, pero esaki tabata diferente. Pakiko? Na promé lugá, e hues ku a lesa e sentensia awe no ta e mesun ku a trat'é debí ku e ta ku fakansi, nos hay un hues arubiano ku a lesa e sentensia awe i el a splika loke su kolega e konklushon ku el a yega na dje. El a bisa ku a keda probá kómplise den asesinato, medeplegen moord, ku ta un di e delito mas pisá ku tin. Sin embargo, pakiko el a haya un, el a disidí, e hues a disidí di yega na un Castigo menos di loke fiscal a exigi. Principalmente e punto principal ta cu el a tene cuenta cu raportnan di e diferente instancianan cu a worde traha cu ta reclassering, raport di psichiatra y raport di psicoloog. E dos ultimonan aki tur dos ta bisa cu e ambos acusado ta un tiki menos responsabel pa nan actonan. Esaki ta motibo cu na final di cuenta e corte a yega na un conclusion cu e castigo miho basa riba tur e informacion treci dilanti ta 18 aña. 18 aña tanto pa Chavette cu ta esun cu a haci e a comete e asesinato mes y 18 aña pa su pareha Walkiria. E dos akusadonan aki a sigui e sentensia aki for di kort for di kia, sintá den kia den kambernan separá, transmishon video call, i anke nos no por a mira nan pero nos por a skucha si ku momento ku hues a bisa ku ta trata aki di un kastigo di 18 aña el a kai manera un un bòm pa nan i por a skucha e gritonan di desaprobo, desapruebo. Nos lo tin mas informacion di e caso aki den riba 24 ora y den e siguiente edicion di Trempan y mas relato di casonan cu lo bay tin awor aki den corte cu ta caso di importacion y posicion di basta kilo di marihuana y un caso di violacion sexual y maltrato. Pues keda pendiente pa mas informacion riba 24 ora y den e siguiente edicion di Trempan. Danki Marichi pa informashonnan ku bo ta tresiendo for di korte relashoná ku kastigunan ku a kai awe. E hues a dikta sentensia diesocho aña di kastigo pa morto pa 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 e asesinato di señor Angela ku pareha aki ta esnan ku ta envolví i ku a mata e persona aki. Pues pa boso tin un bista i mi ta kere e kastigo por ta e ta bou pero mi ta haya e ta bon. Diesocho aña e ta bon pa nan bai chup'é pariba ya. Aunke seis aña probablemente lo kai afó ya, diesdos nan lo sinta pasobra automaticamente un derde deel semper ta kai afó pa VI etcetera etcetera ke men pa bo sa. Pero laga nos bai continua pasobra nos tin mas informe. Ayer atardi tambe mi tabata testigo na momento cu team di aresto a drenta un cas Kaya Frère Arnold dies, un compleho di apartamento, ya. Como den ta hendenan aparentemente nan ta bisa cu ta hendenan cu ta traha coordinador di ministro den Cocolishi, aparentemente. Nan no ta hende local, pero nan ta coordinador si di minister, segun nan ta bisa. Pero nos tabata presente ora cu team di aresto a drenta, despues a bin e team di recherchenan cu ta atende cu droga y atraco team. Nan a bin busca e chubato aki pasobra e ta wordo sospecha, e ta e ta fam M y e ta 28 aña di edad e tin, e ta vuurwapen gevaarlijk, ya. Den pasado caba nan tin wou riba dje pasobra di arma y e biaha aki El a e ta bende droga, ke men e ta bendedó di droga a base di sospecho, yamadanan etcetera, tepnan etcetera, nan a drenta i nan a haya droga tambe. Awor e nan a bai kuné, nan a listra e outo, nan a bin ku e kachó Antidroga, nan a koba den outo, nan a konfiská e outo tambe, ya, esei ta, bo ta mira imágennan di e tim di recherche, fiskal, tur hendenan di Ministerio Públiko tambe tabata tei, un tremendo trabou di e tim di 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 bendemento di droga na kasnan, ya, amo ke pa su kara sali, nos ta haya bo kon ku ta, anto e nan a bai kuné warda, bo mes sa, ora ku nos a publiká e kos aki den forma eksklusivo, Ke cara etcetera dje chubato aki e bo mes sa famia ta yama un ta yama bisa ah bos tin ku baha e ko mesora pasobra e ta un sospechoso nan haya nada mi di jefrouw mi ke sa bo ta bo ta hopi bo ta hopi bruha nos no ta baha nada esei ta un anto e di pero nan haya nada den e kas mi di ken a bisa bo ku nan haya nada nan haya droga e nan a buske pasobra e ta bendedó di droga ta riba dje nan a bin i te nan a haya i nan haya droga tambe. I asta polis mes a manda un komunikado kompleto ku inisial, ku edat, unda e ta nasí, ku e kantidat di droga ku nan a haya, tur kos. Ke men, mi ta komprendé ku bosnan ta defendé. E di, no, pero bo tin ku bah'é pasobra e ta un sospechoso, anto e tin ku, e por pèrdè su trabou. Ah, ta kuantu trabou e tin anto? Ta kua trabou e ta pèrdè? Esun di bende droga. El a pèrdè kaba ora aki, pasobra awor aki e ta bai den sèl. E ke mete pèrdè su trabou. Awel, e mester a pens'é promé, pasobra miéntras ku e ta hasi un trabou ei a banda, e ta hasi otro trabou di bende droga akinan, anto daña yu di hende. Pasobra nan a haya piedra di beis, tur e kos nan a haya. Ke menshon ta bende droga na grandi, anto abo ta kere komo famia ku e por get away, anto e por e por e por kana liber, anto nada no por pasa. Awel, bai hasié na bo pais kaminda bo a nase. Aki no. Aki no, aki nan bo basi con aki. Pasobra tur hende cu bin djafó mester respeta e pais aki. Mesco cu mi mama, mi tata nan a bin di Portugal, Madeira, Funchal, nan ta respeta e pais aki. Bosnan tambe di unda cu boso bin, si ta di Venezuela, si ta di Cuba, si ta di Haiti, si ta di Colombia, unda cu ta, mescos cu cualke nacionalidad, bos tin cu respeta e pais. Bo bo bin kinan bin bende droga. Anto ora bo ora nan detené bo, bo ke pa nan kita potret, bo ke pa nan pasobra e ta pèrdè su trabou. Awèl e Don Rob ku su anyhow, ku su trabou ku tur. E mester a pens'é promé, kuantu trabou bo ke? Bo ke daña yu di hende ku droga ku beis? Anto bo ke pa nos pone bo, bo eksponé bo. Anyhow, esei ta yera un bon trabou, kaya Fred Arnold number dies. E nan e kaso ta. Nos ta pendiente e tambe mientras tanto tin un tin mientras ku presupuesto ta kla no pasá. P'e ta elogiá nan, hopi bon. Bon, ainda gobernador mester firm'é, mi sa si e ta bai firm'é, probablemente ku si. Pero mientras ku tur esei ta susodiendo, shonnan, mientras ku tur esei ta susodiendo ku nan a aprobá djesun marioneta, djesun marioneta den parlamento a aprobá medida kontra e pueblo. I mientras ku nan a aprobá medida kontra e pueblo, mucha Ya caba Prome Minister di Aruba a ranca sali subi avion y bandona Aruba. Ki bo ta kere mucha? Ta bay shop di biaha den luna di november. El a subi avion bay. Por e yega ya su auto nobo lo tey caba of el a cancela e auto. Dos cos tin. Pero ya su auto ta biniendo ke men e ta bay awor ke bay shop na grandi mire ki ta preparando no VIP. Ha? Wak aki, nos amigo Ziggy Coleman a kabi bah'é einan tur bistí, pasobra ta biaha e ta bai biaha, ruman. E ku papa ku mama nan tur a subi avion, bandoná Aruba despues di pasa e presupuesto ku lo bai rampuñá e pueblo aki. Ha? E presupuesto ku ta bai kaba di mata e pueblo aki, despues ku nan a kaba di pas'é, nan tur ta lanta buelo i nan ta bandoná Aruba, nechi nechi, bon bistí, kabei tiñá, bo mes sa, paña karo na kurpa, ha, hole perfume i ranka sali pasa via VIP i bandoná Aruba pa nan bai shop den exterior. Asina nos ta biba na Aruba, brother. Gobierno ta kastigando e pueblo aki i nan ta biba la grandi. Biaha pasa presupuesto ku yen di medida kontra e pueblo i bandoná Aruba. Pero esei ta loke nos kier a mustra bo awe. Pero Aruba no sta for di Hulanda, pasobra nos kolega Patrick Paskel ta kla. Ta li keda ayera mèrdia ta kinan, no? Ya awe e ta na Europa. Nos tin hende na Boneiru. Tur kaminda nos tin hende, ruman. Ami ta aki. Ke men, pa bo tin un bista mas o ménos kon nos ta bezig ta handle pa nos informá bo, informá abo, ki tur ta pasando Kaminda ku tin kosnan bon, kaminda nos yunan di tera ta presente i envolví, bintikuater ora tambe t'ei. Patrick, Tambe nos ta pendiente pasobra nos ta akumulando algun informashon mas, algun detaye tékniko pa nos haya e audio di Patrick aya for di Hulanda. Na momento ku nos haya esei, nos ta bai drenta ku informashon pasobra Hulanda ta bou awa i Patrick tambe ta tur na jacket i nana pasobra friu ta dale ba bai check e oliebol kaba pasobra dale un oliebol na mi nomber ruman ku hopi suiker tambe ah dale suku blanco ta tur hende pa mira e suku ei pasobra tin ministernan ku ora nan mira e suku nan ta kere ta otro ko pero e suku ei ta pa oliebolnan ah Krentenbol tur kos tin aya na Hulanda. Pero Pascal, kon ta e banda? E kon ta, kon nos ta ainda no? Sta wardando riba e audio ku mester drenta pasobra ki banda no tin audio di bo ruman. Bo ta sma, bo ta skucha nos bon bon e banda, pero aki banda ainda no ta ei. Nos ta preparando e ultimo tokenan pasobra tira un bista e banda pasobra aki banda bo bo stem no ta drentando ainda. Pero Aruba keda pendiente pasobra Patrick ta bai drenta djis aki rato for di Hulanda, kaminda ke ta para einan, einan segun mi ta bani Den Haag ta. Mi ta kere to, mi sa, mi ta kere ta bani Den Haag ta. Se, na Den Haag ta, ta, ta den Spui bo ta, na Spui? Na Spui bo ta, ruman? Ah, wel, djis, ey, djis pone imagennan di dje, pone imagen di dje pa mi, pa nan wak unda e ta, pasobra den background bo ta mira tur muha, Pascal di mie di sali pa awo muhe hombo. Pero mustra ima. Pero mientras tanto cu tur esey ta sosode Aruba, e partido, e, wak, esaki tambe ta un coco nos tin cu bay atende, no? Na Casibari Rock Formation, tur dia, y principalmente ora cu tin barco, tin tournan ta pasa na Casibari Rock Formation. E ta un dje atraccionnan turistico cu turistanan ta bay durante tour. Sea ta bin busnan di De Pan Tours, taxinan, fofoti, Tournan privá, tur e tournan aki ta pasa e banda tambe, òf mayoria di nan ta pasa kasi bai Rock Formation, pasobra e ta un atrakshon turístiko. Loke ta pasa ta awor, ta ku ora nan yega, nan ke fia un baño, pero no tin baño ruman. Chèk e pòrtrèt pa mi. Bañonan tin simannan òf lunanan dañá. Esto un bèrgwensa. Turistanan ta bisa, puntra si tin restroom, anto Ora ku bo tin ku bisa nan, No, e ta out of order, asina un papel. Anto ta djawe. E tin simannan, lunanan dañá. Awor mi pregunta ta, ken mester drecha nan? Un tin un hende responsabel? No si tin un ofisina di turismo ku kisas por. invertí un tiki ku ta enanan pa drecha e bañonan aki òf DOW lo ta responsabel pa drecha e bañonan aki? Ta preguntanan ku mi ke un kontesta riba dje. Pero e no ta bunita, mi ta spera ku na momento ku nos kaba di papia riba e asuntu aki, na momentonan aki den enfoke, boso manda un tim òf despues di enfoke, despues di dos or, laga nan kaba i wak enfoke trankil, ora ku nan kaba, pasobra ta un public toilet free of charge. Pero hermano, e ta out of service tambe. Esei bo tin ku pone. E por ta free of charge, pero e ta out of service. Ante ora p'esei, boso por fabor, nos amigunan di DOA, of nos amigunan di ata, boso komunika ku otro, wak kiko falta pa boso bai drecha bañonan aki. Pasobra tur dos baño, tantu di hòmber komo di hende muhé, tur dos ta dañá. Por fabor, i un ta djawe, ta basa dia. Oe dos plegano ku ta kanda rònt di banda nan ta kontrolá di gobièrnu. Boso nan mes no por geef dor ku e bañonan aki ta dañá i por fabor, bin drech'é. Mi ke men i pone un hende tambe pa hasié limpi. Tur parti mundu ku mi a bai, mi ta yega, mi ta mira hende pará na port di baño ku papel pa yuda. Si mester kobra nan ta paga brother. Si bo ta kobra un dòler mes, nan ta pag'é. Pa hasi uso di e baño. Ke men, mi ta mira kiko ta e problema ku simannan largo, lunanan largo, bañonan mester ta dañá, kaminda ku turistanan mester haya servisio na momento ku nan tin mester. E ora nos no ta un isla ku ta duna servisio, pasobra si ni un baño nan por drecha pa e turistanan ku baha for di bus òf for di taksi, Etcetera, anto e ora ei nos ta den problema. Pero ban spera ku awe e yamada aki yega na oido di esnan konserní i ku djaluna ku Dios su poder ora mi mes bai nan mi wak ku ya no tin bòrchi poní ku ta out of order ni riba e baño di hende muhé ni riba esun di hende hòmber. Konta ku e sonido, hermano. Nada ainda? Ai no, sera koha di nobo, ruman, pasobra esaki si ta un problema. Esaki si ta un problema. Pero nos ta bai sigui ku mas informe pasobra um, e, esei nos a pasa ka. Bo sa nos tin ku felisitá awe Sandra Heimering Yi, ya. E ta di fiesta, el hasi aña. Hende Sabaneta nan ta, ah. Mi amigo Heimering ta di fiesta, ta traha bolo pa su kasá trempan awe. Um, e, e, Ke men awe la si aña, e balente dama, un karisma enorme, humildat i hopi perseveransia kumpli un aña mas di bida, Sandra Heimering Yi, un pabien di henter su famia, yunan i amistatnan. Ke men sigur sigur un pabien na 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 dje. Hende reakshoná ta bisa, Sam mi a bisa Aruba ta un tourist destination pero nos hendenan no ta tourist minded. Ke men, esaki ta reakshonnan di hendenan ku ta sinti i nan kurason ta bati pa nos isla. Ke men, pa bo tin un bista mas o ménos. Nos tin informe tambe ku ta bin for di for di e gabinete di gobernador, Lady Enret. Paskel, bo ta pèrdè un koe awe. Bo mester bira un hende bisina kòrá awe. Increibel. Ta manera el a sali me pa cacho pa pa toro caché we. Pero mientras tanto na gabinete di gobernador partido red a tene un conferencia di prensa. Anto nos tabata tey tambe. Pero segun mi nos ta for di Boneiru tambe. Tene un bista pa mi prome cu nos bay nan. Nos colega Boneiru ta cla? Con ta y banda Mark Benson? Nos ta cla pa bay den aire pasobra bo mes sa e hendenan ta pendiente for di Hulanda. Eynan tambe ta manera ta semi Hulanda bo ta eynan pasobra tur loke ta pasa eynan ta Hulanda ta dicidi. Anto con ta y banda? E ambiente ta cla pa conta Aruba con e cos ta bay ta mañan of ta awe y nos hendenan tambe ta cla hunto cu boso. Ma tene hasta Rolly a dal un landa rond di Klein Bonaire. Pero splica Aruba, splica Aruba. Sí, bon tardi SP, tambe bon tardi oyentenan di Enfoke y tambe di Boguia. Ato nos aki bibo y directo for di Boneiro, uh, bisa Caribbean Netherlands, na unda ku ta hopi ansioso pa loke ta bai bira e landa di Dexter Cruz aki for di Boneiro pa Kòrsou awe den oranan di mardugá. En berdad, manera ku bo bisa Speed, ayera mainta Tabata tin un momento special unda cu Rolly Beslik hunto cu algun landadornan di Aruba. Aruba Dolphins y algun landadó di Boneiru a landa pa mas o menos cuatro ora. Nan a sali for di kinanan mes unda nos ta, Eden Beach, y nan a bay direccion di Klein Bonaire y nan a landa full rond di Klein Bonaire. Rolly mes dus ta un di e mentornan tambe di di Dexo y e tabata un momento special naturalmente ora cu Dexo tambe tabata hunto cune den lama. Dus esey tabata hopi bunita. Despues parti atardi ta tin un rueda di prensa aki na na unda cu basta prensa, invitadonan, sponsornan tabata presente pa asina ki haña sa e ultimo updatenan pa cu e landamento. Parti anochi nos a logra di haci un entrevista one on one cu Dexo cu lo bay ta riba binticuatro ora mas awe merdia na unda cu el a conta con e preparacion ta, con su estado mental ta, Kiko e ta hasi algun ora promé? El a konta nos ku, por ehèmpel, e último oranan ta momento ku e lo e lo kisas no nesesariamente ta su so, pero e no lo papia hopi mas tantu bisa bo sa si no pa asina ki e por drenta den un zona pa asina ki e por bai focus mirando ku e ta bai pasa hopi ora kasi su so riba lamá mirando ku nos ta primira ku lo dura entre dies ku dieskuatro ora. Pero Speed nos ta hunto awe cu un persona sigur hopi special y cu ta stima Dexo masha hopi mes cu ta su señora mama pa nos conta pa nos sa un tiki tambe kico ta e pensamentonan con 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 e ta sinti su mes pa cu esaki. Tita bon bini ba yega Boneiro ayer anochi abo si no abo si no a subi boto? No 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 e ta bon tardi oyentenan y tur esnan cu ta sigui bosonan e momentonan aki bon tardi Aruba. No mi no ta subi boto e ta e ta hopi e ta hopi emocional pa mi y e ta hopi dificil pa ami wak si e ta struggle si algo ta pasando anto mi ta bira nervioso pero di otro banda mi ta haci e nervioso tambe e ta preocupa con mi ta ariba nan dus mi ta prefera bula. Dus esey tata Venezuela Aruba tabata mesun cos y awor aki atrobe. Ma bula ayer anochi y mañan mainta despues cu mi yame ayo a drente awa na modi papia awanochi. Marduga ante ora mi ta bula bay mainta Corsou. Kico ta e prome cos cu bo pensa ora cu el a bin bisa bo, aha, e siguiente cos ta Boneiru Corsou? Eigenlijk prome cu Venezuela Aruba ya caba el a bisa mi cu e lo bay sigui. Un dado momento mi a pensa cu kisas esey lo no bay ta e caso y cu tempo lo dicta kico ta bay sosode, pero ningun momento mi a pone ningun tipo di problema, ma djis bisele, you know what you're doing, bo tin pa prepara, anto bo sa caba kita to kita toca bo y kita tuma bo pa haci algo asina. Dus, so be it, y asina mes el a haci, el a bisa esey y el a cumpli. Of e ta cumpliendo awor aki y y ya, mi ta reza pidi Dios cu e ta logra. Claro. Mañana mainta bo ta biahando pa Corsou cu avion, dus bo llega Corsou prome cu nos cu lo bay ta riba lama tambe cu Dexo. Kico kico lo bay ta den bo mente den den e momentonan ey? Solamente Dios. That's it. Pensando cu e lo bay yuda. Naturalmente e ya akinanan ora ku bo a yega i mi a komprende den avion hendenan a wak bo ku bo t-shirt di Dexo. Konta mi tiki di di kon paso segun mi den un par di rato ku bo ta na Boneiru bo a bira famoso kaba. Si si bon e ta famoso e cosa ku mi ta hopi kansa dus ma ègt drumi mi ta un hende ku ta drumi den avion hopi fasil dus mi a drumi pero ora nos a yega Kòrsou nan a bisa nos ku nos tin ku keda den avion ta tin mas o menos shete hende ku ta biniendo for di Aruba pa Boneiru. Anto mi ta tin mi tas poni riba mi pecho, so nan no mira cu mi tin Dexo poni riba mi t-shirt. Anto ora mi a kita e tas y mi a sinta bon, anto ora nan di, Ah, señora mi sta famia? Mi a bisa, Si, mi ta famia, mi ta mama actually. Ey, e ta mama, boso bin, bin, bin puntra ke con y so nan a cuminsa puntra mi cuanto ora, con hopi la el a train, kico tur ta hoy sucede. Dus tin hopi interes aki na Boneiru sigur. Mi ta kere cu e ta algo cu ya no a wordo haci prome y e ta. Hopi bon prepará pa esaki y ya, laga Dios guia. Ma tende na na aduana tambe baha un free pass? Sí, eigenlijk ma uniformnan di e uniformnan di e team no a yega. Na tempo of ya nan no tabata kla na tempo pa nan por a bin ku boto so ami mester a bin ku maleta y ora mi a para na nan e meneer a puntra mi ok so cuanto tempo señora ta keda pasobra lo ami ku e maleta grandi anto mi a bisa un dia y medio e di so bo tin algo pa declara anto anto ora mi a bisa e ora mi a bisa si mi tin ya bepaalde cantidad di uniform anto e ora di ku mi awel bo tin ku paga tax e ori mi a bisa ok pero e ta Anto mi a pone mi man na mi pecho, anto mi a mustra potret di mi yu, anto mi a bisa esaki ta pa mi yu ku ta bailando di Boneiru pa Kòrsou. Anto e di, Oh, wow, ey, esei ta e mama! Nan a kuminsá grita, Laga e pasa, e no mester paga, e no mester paga. Mi tras tabata bin un meneer ku un par di bòter di alkòl, anto klaro nan a par'é. Anto e ora e meneer, ora mi tabata pafó wardando pa nan bin buska mi, e meneer a bin serka mi, e di, Mi mester a duna bo e bòternan pa bo pasa nan pa mi. Ah, tremendo, great, bunita pa pa sigur skucha e storynan ey. Entonces e ta konan ku ta pasa rond, no? Di di full loke ta e e challenge mes, no? Sí, sí. Bon, nos ta sigur desea bo hopi forsa y naturalmente nos lo ta pendiente pa asina ki topa bo na Kòrsou y naturalmente pa asina ei nos por yama Dexter bon bini ainan na Kòrsou. Mi kier a bisa boso hopi danki, hopi danki pa hasi seguimento y ya, lo mi wak boso fo'i laira, casi sigur si mi logra papia cu e piloto mi ta bay bis'el baha un purba bula un tiki abou, e pasaheronan kisas no lo gusta, pero ami lo bay pidi esey pa mi at least mi por saca un potret si mi por fe di riba nan, anto sigur lo mi share cu bosonan. Aruba danki pa full apoyo, hopi hopi hende a donate. Na e causa aki na Boneiru, na Corsou y na Aruba. Hopi danki na tur sponsornan y danki na boso. Yes. No, sigur cu si. Aruba ta pendiente, Boneiru ta pendiente, tur caminda cu nos bay aki nan hende ta papiando esaki ta talk of the day of talk of the week awe for di ora cu nos a yega nos a ripara cu Boneiru tambe ta bibando ki momento aki. Aruba ta pendiente, Corsou tambe ta pendiente. Dus tur cos ta cla. Awe pa mas o menos un or di marduga tur hende lo bay topa na e marina. Alrededor di cinco boto lo ta acompañando Dexo. Lo tin personanan tambe den kayak cu tambe lo ta acompañando Dexo. Y pa mas o menos dos or nos sali for di kinan bay den direccion di Red Slaves Hut pa asina e oficialmente e conteo cuminsa pa e por sali y asina e dura entre djes cu djescuatro ora. Den e entrevista cu nos a haci ayera cu nos ta bay pone den aire mas aki rato e ta splica tambe kico ta e margen des dicon e ta e no por bisa exactamente. Tin diferente factornan cu ta hunga wega. Nos ta papia tambe cune riba Con e diferencia ta den loke ta landa den scur cu landa den cla, mirando cu e lo ta landando pa mas o menos cuatro ora den scuridad, ke men esey tambe ta hunga un rol y naturalmente tambe parti di comemento, cada cada tanto rato e tin cu come, tin teamnan medico tambe cu diferente equiponan tambe riba boto si algo mester por pasa. Dus ta full un proyecto grandi esaki ta, hopi hende envolvi. Pa hasi esaki posibel, pa asina ki rekouda fondo pa e diferente fundashonnan ku ta traha na bienestar di kanser. Speed, nos ta lag'é te kinan i invitá Aruba pa keda pendiente aki rato pa e entrevista eksklusivo ku nos tabata tin ku Dexo. Nos mester duna un danki tambe sigur na nos sponsornan ku ta hasi nos presensia aki nan posibel ku ta Aruba Bank, Byte Communications, Gomez and Coffee, Create, Tambe Sunbum y tambe Central Hotel Bonaire cu ta nos estadia, ta nos cas aki na nan na Boneiru. Speed, adelante. Y danki colega Mark Benson Dens cu ta presente for di Boneiru mientras cu nos ta pendiente tambe pa nos colega cu tambe ta na Hulanda pendiente wak na momento cu nos tin e audio ok nan bo señal ey ha? Pero bo a bisa nan? Well, sta pendiente. Mientras tanto, Aruba, prome cu mi bay sigui cu un otro, mi kier acorda bo si ariba 165, numero di forenses, si bo ta envolvi den un accidente, tuma contacto cu nan pa nan documenta accidente, pa ora bo yega na bo seguro, tin tur informacion caba y proceso pa drecha ta bay mas rapido. Smart System Security tin alarma y camera di seguridad pa bo cas y bo negoshi. Tuma contacto cu Smart System, 588 4259. Si alarma activa, nos tin patruyanan na cantidad cu ta yega mesora rondona e lugar pa evita cu si tin cos robes. Nada ta bai for di man. A to Z Roof and Home Restorations, Problema ku dak di kas, dak di negoshi? Yama nos 741 48 dies, 741 48 dies, i nan ta kla pa atendé i drecha bo dak, kita dak, pone dak, traha dak. Atco Heavy Equipment tambe ta kla pa yuda bo pa rosa tereno òf tambe pa lasta un container. Nos tin ekiponan pisá pa yuda abo. Blossoms ta kòrda bo pa bo kuminsá reservá pa bo sena di Pasku pasobra nan tin dos menu Kla pa asina abo bin gosa di bo Christmas dinner y nan ta habi di sinku or pa dies or, ya, nan tin bo nan tin delivery tambe 586 3388. Fast Ticket and Branch ta caminda pa bo cumpra bo ticket pa bo bay biaha y si bo tin carga pa manda entre Aruba, Corsou cu Boneiro, nan tin un avion tambe di Fast cu lo hiba e carga y tambe bo documentonan pa bo. CarQuest ta bende bo bo oil filter, fuel filter, azeta, wiper, tapijt, pito pa auto, bombiyo, tur esey nos tin pa bo Aya na Car Quest, ya. Nos ta e piesanan ku bo ke kumpra pasobra bo outo no ta kore, nos ta order piesa i ora ku bo yega, ora e yega bo koi kore ta subi kaminda bèk. Nos por order piesa pa bo. Shownan, tambe Total Service ta buskando casino cleaner. Bo mester tin pasport hulandes i nan buskando hende tambe ku ta traha den área di limpiesa. Ok, kòrda bai buska, bo mester trabou, bo ta traha di seis pa dos, seis or di tardi pa dos or di mardugá. Esei ta Ku e casino cleaner, ya, ku ta buskando hende, nan ta buskando hende pa traha, ya, no lubida. Tambe mi kier a bisa bo ku Gloria, Gloria tin su restaurantnan, Gloria ta kaminda ku e fin di siman aki bo por pasa ratonan dushi ku bo famia. P'esei mes bishita Gloria, Gloria ta warda ariba bo pa bo pasa saboria bo kuminda na PF Chang, Olive Garden, tambe na Sizzle, bo ta bai mainta kaba bo ta haya bo kofi na Starbucks, bo ta haya tambe Lettuce Eat, Bo ta haya e diferente lugá ku bo por saboriá bo kumindanan sabroso i tambe kòrda riba movies. Bo wak bo sine trankil, bo movie i tin sekshonnan di VIP kaminda bo por sinta wak bo pelíkula, pidi bo kuminda ku bo ke di un di e restorantnan einan, un pizza pizza, un ice cream, de lastu un kos ku bo pidi i e muchanan tambe tin un área kaminda nan por hunga ku yama stay and play i nan por pasa ratonan dushi tambe. Esei ta na Gloria kaminda un lugá pa famianan pasa ratonan hopi agradabel. Anto, bo mes sa, si bo tin ku drecha bo djentenan, e ora bo tin ku bai na Dental Solution kaminda Ernesto Bermudez ta kla pa drenta drecha bo dentadura. Ya? Bai tum pasa einan un rato, bai ku bo yu tambe laga hasi un kontrol di su dentadura. Bo por yama nos 585 32 55, 592 9398. Hasi limpiesa di djente, yena djente, tur esei nos por hasi Pa bo haya na Dental Solution. Importante. Mientras tanto, tambe mi kier a bisa bo ku ku nos ta for di Hulanda. Segun mi awor ki si e sonido drecha. Patrick, bo tei o bo no tei? Awor si nos ta on ku bo. Ke tu bai muha i tras, hopi friu, bo ta tuna jacket ei, pero konta nos, ruman. Aki ku awasero na ocho nuebe grado Celsius. Bo tin un bista de kon e koke tin ka den otro. Dus sufisiente friu, manera bo ta bisa mas trempan. Nos ta prepará pasobra mañan den ora di mèrdia ta bai tuma lugar selebrashon di bintisinko aña di Genootschap Nederland Aruba. Ta e sosiedat di Rubiano i Hulandesnan, den kual no solamente riba tereno komersial, pero tur tipo di relashon entre Hulanda i Aruba ta selebrá bintisinko aña i mañan si Dios ke den ora di atardi ta bai selebrá esaki ku un evento ku diferente charla i speed. Mi por bisa bo ku un di e invitadonan speshal mañan ta bai ta Su Altesa Real Prinses Beatrix. E lo ta presente, claro, lo un rol importante den e desaroyo aki den ultimo 25 aña entre Hulanda y Aruba y e ta honra Aruba cu su bishita. Staatssecretaris Van Huffelen lo no por ta presente, e no ta na Hulanda e fin di siman aki, pero manera bisa bo nos ta pasa bishita un rato si y mi por informa bo speed cu otro siman E staatssecretaris ta di bishita den Caribisch Nederland, ke men Aruba tambe ta bai haña bishita di e secretario di estado di Hulanda. Despues ku parlamento pasa presupuesto, pues awoki e staatssecretaris ta bin bishita i einan nos a por skucha mas for di dje. Pero pa loke ta trata Hulanda me i e evento mañan den e diferente oradornan ku lo bai presenta lo bai papia riba e situacion na Hulanda, situacion na Aruba y con e dos paisnan aki siendo parti den Reino Hulandes con nan por traha mas hunto y con nan por significa mas pa otro. Ta importante pa por yega na un relacion cu Eventualmente e relashon ku nos a sera na aña 54 ora nos a trata statuut no ta e relashon ku nos a tin na 86 ora Aruba en su status aparte. No ta e relashon na 2014 ora ku a bin un relashon nobo ku CFT ku supervishon finansiero meimei. No ta e relashon ku probablemente ta ku nos tin awendia. Kada relashon ta mara na tempo, ta mara na sirkunstansianan, ta mara na deseo di tur lokual kada pais mes kier. I awoki tin bia nos mester e tempo ya nos tin un anhelo pa ta liber, nos tabata den un lucha pa nos por tin un independensia prome for di Hulanda, despues nos ke independensia for Kòrsou pa nos por keda ku Hulanda, despues nos ke fia plaka di Hulanda pero nos no ke paga bek, ke men kada kada tempo tin nan sirkunstansianan i tin nan motibu ku bo ta bisa bo sa aki nos ta. Tweak e relashon links, aki nos ta tweak e rechts. Pero pa mas informashon nos a kombersá mas trempan ku señor Sidney Kok. Sidney Kok a separá ke ta vosero di Kas di Aruba, Aruba Huis, e ta tambe e vosero di e Sosiedat Rubiano Hulandes, e Genootschap Nederland en Aruba, i el a duna nos un bista kiko nos por spera mañan durante e evento aki. Un evento ku nos a bin fe Aruba pa kubri dikon, pasobra ta importante. Pa e relashon den Reino n'e momentonan aki ku nos ta den diskushon grandi riba tereno di struktura estatal ku Hulanda, Aruba etcetera, fiansanan, pero tambe e echo ku Prinses Beatriz ta presente i e ta duna e evento e ora pa Hulanda ta mustra Aruba kon importante nan ta mira e genootschap. Ku nan ta manda un miembro di famia real pa ta presente. Anto esei ta un un honor pa nos na Aruba. Anto eri klaro, manera Smith a bisa na kuminsamentu, unda ku tin rubianonan ta resaltá, anos tambe ta presente pa asina nos por kubrié i Aruba sa di kiko nos ta papia, pasobra ta di Aruba nan ta papia kinan. Anto eri prensa di Aruba mester ta ei pa nos por informá nos 150 mil hendenan ku ta sigui sigui nos tur dia di kiko ta sosodiendo pa loke ta relashon Hulanda i Aruba. Aniversario y nos ta celebr'é den Teatro Diligencia aki na Den Haag. Nos tin un programa hopi varia, nos tin un par orador hopi clave, Viola Heugten cu ta e rector di Universidad di Aruba, nos tin Gert Oostindie cu ta un persona mas conoci tambe den nos comunidad pa loke ta trata asuntonan di Reino y tambe nos tin François Guadeloupe y naturalmente e aniversario ta wordo A bisa embrace door cu nos ta haya bishita di Princesa Beatriz, nos ex reina di Hulanda cu a con ta conviva cu nos tambe cu nos celebrando e hecho aki y mi ta kere esey tambe ta un nificacion cu su presencia mañan na nos evento ta un nificacion tambe su Su relacion, su amor y su pasion pa loke ta trata Aruba y tambe e relacion entre Hulanda y Aruba y esey ta e base cu semper nos a boga p'e pa 25 aña caba pa e genootschap ta un brug entre Aruba y Hulanda, Hulanda-Aruba y traha riba bienestar di e relacion entre Aruba y Hulanda. Mas komprenshon aki na Hulanda pa loke ta e desaroyo di Aruba, posishon di Aruba i loke Aruba ta nifiká den Reino. Esei semper tabata 25 aña nos trabou i mañana nos ta para ketu na esei i nos ta wek wak tambe naturalmente riba loke ku nos mester focus riba dje pa futuro. Miembronan di e genootschap, naturalmente dor ku ta un aniversario nos a invitá pa di hendenan di pafó di nos membresia. Nos tin por ehèmpel embahador di Surinam, nos tin segun mi Nationale Ombudsman tambe tin mañan. Lastimamente ku nos primer minister a indiká ku e no por a bin mas e evento aki. Esaki tambe ta konta pa e Sekretario di Estado di Relashon di Reino, Van Huffelen, pasobra nos komprendé ku mañan desde tin un kongreso, dus esaki tambe a pone ku e no por ta presente. I asina tambe ku nos tin un par di hende pafó di nos membresia ku ku ta semper nos ta invitá nan pa ta pa nan tambe ta presensiá loke ku nos ta boga p'e. No, nos ta uitverkocht. Nos ta uitverkocht pasobra nos ta pone un budget pa tantu lugar den e teatro. Nos ta uitverkocht, dus laatste momento ku e no ta posibel mas pa hendenan na ultimo momento kumpra kaartje. Dus esei ta laatste momento e ya dor ku Nos a bin ripará ku na momento ku FD a anunsiá ku Prinsesa Beatriz ta presente, nos a wak ku e interes a krese mas ku ya kaba nos tabata haya kaba den e komienso ora ku nos a manda invitashonnan. Nos ripará ku esei tambe a boost hopi i aworakí nos ta sold out. Ta ke pasa aki? Ainda seta papia ke ta bai nan, pero anyhow. Pedro, bo ta ei? Botei, botei, botei. Pasa presupuesto, pasa medida y subi avion sali. Ma kere ke ta hula e ta bai pa bai pa bai banda tambe cerca bosnan pero aparentemente ta otro destino la coy. Bon. El a bai otro caminda. No, akinan no a yega. Aki e no a yega, dus mi no sa unda otro e lo a bai, pero akinan na Hulanda. En todo caso riba e vuelo di ayera cu nos e no a bin. Dus no sa si el a bai un otro direccion, por ta el a bai Merca, el a bai otro pais. Ma mira riba e potret cu su su tata cu su mama tambe ta presente den e vuelo cune, dus e e e Hulanda lo a invite y na cuminsamentonan a bisa nos cu e lo a atende e evento aki cu prinses tambe presente. Pero na ultimo ora aparentemente el a cambia el a cambia agenda of el a laga sa cu e ta instroba pa ta presente. Asina mes e reunion en e charla mañan ta di suma importancia manera bo por scucha Speed tin un atencion mas grandi di media di Hulanda mes tambe cu lo ta presente pa motibo cu e prinses tambe t'ey ke men nos tambe ta di Aruba lo ta presente pa sigui e charla aki di cerca y pa scucha kico ta locual nan lo bisa kico ta e relacion cu nan ta bisa schets. Of ku nan ta bisa ku ta mihó relashon pa tin going forward pa sigui awor akinan. I i esaki no ta algo ofisial, no ta gobièrnu, ta un sosiedat, genootschap di Hulan, hulandesnan i rubianonan ku huntu ta sinta. Ta bintisinku aña kaba e genootschap aki ta eksistí, ta sende ta selebrá. Pues ta un genootschap ku regularmente ta kombersá ku outoridatnan, ta promové un samenwerking, koperashon i e hecho ku e Su Altesa Real Prinses Beatriz ta duna atencion y ta presente, caba ta duna e genootschap e balor y e e e forsa ke tin mester pa por sigui un otro bintisinco aña mas padilanti. Mientras tanto Speed, aki for di Den Haag nos ta bay clausura e parti aki pa duna e pase bek pa bo na Oranjestad. Nos lo sigui e noticianan di cerca. Mañan djasabra nos lo ta presente pa cubri e noticia aki. Djadomingo. Nos ta den e Coloso Blou, direccion bek pa Aruba, pa djaluna merdia nos ta ei sinta banda di bo pa nos sigui informa e comunidad di Aruba riba tur locual ta acontece na Aruba, na Boneiru, na Hulanda, tur parti di mundo, binticuater ora semper t'ei, manera bolo preto na brui. Patrick pa informacionnan aki nos tin nos colega Mark Benson Dens for di Boneiru, nos colega Patrick Paskel for di Den Haag, Hulanda y Speed Andrade for di Aruba. Ke men, ya bo sa. Shona, nos ta bay continua cu mas informe. Un rato asina aki, mi kier acorda bo tambe riba Bequi Lottery. E catochinan di dos, tres, cuatro cifra ta na Bequi Lottery. Bo tin cu cumpra nan. Caminda bo ta mira e logo, ey bo tin cu drenta. Tambe, cordando riba Apex Concrete. Bo mester santo pa basha, santo pa pleister. Bo mester bloki. Nos tin tur pa bo. Si, si. Yama nos, anto nos ta bin dilevre pa bo. Atco Concrete, Apex Concrete, kla pa sigui sirbi e pueblo di Aruba. Ecotech tin bo bakinan di sushi pa bo kas i bo negoshi. Tuma kontakto ku Ecotech si bo mester un baki grandi pa hasi limpiesa rònt di kas. Nos ta bin pone baki pa bo i ora ke yena, nos ta bin busk'é bèk. Taco Bell tambe ta ei pa bo, e chalupa, e hard taco, e soft taco, e fiesta fry supreme. Gosa den temporada aki comiendo taco. Taco Bell ta warda bo, Santa Cruz, Sasaki y patras di Corte na Kinikini Building. All to Car ta warda bo tambe, pasobra nan tin nan tin e e autonan di coriente, autonan electrico, nan tin autonan di gasolin, diesel, four by four, double cab. Van pa pasahero, van pa karga, outonan sedan, outonan SUV, eléktriko, di gasolin. Bo mesa, bishita Alto Car pasobra banko ta presente en ta seal the deal mesora pa bo na Alto Car. Ultimate Landscaping, ey, matanan bunita, matanan bunita pa bo pone den bo oficina, matanan bunita pa bo pone den bo veranda, matanan bunita pa bo pone den bo hardin, den bo cura. Bo ta haya na Ultimate Landscaping cu ta keda na Nijhofstraat. Anto dia 24 di november, scucha, scucha, otro siman, 24 di november, bo tin cu bin lihé, bin busca bo mata di Pascu. Abo conoce mata di Pascu toch? Un mata asina aki cu blachinan cora nechi. Ya? Awel, e matanan aki, 24 di november, nan ta na Ultimate Landscaping pa abo por cumpra di bo. Tur hende, tur aña, ta busca nan mati Pascu pa nan pone riba mesa. Nechi. Ya? Anto e ora ei bo tin ku buska di bo tambe bo mata di Pasku na Ultimate Landscaping. Candle oil, e azeta pa bo auto, pa bo transmission, pa bo motor di boto, esei ta di candle oil. Bo tin ku busk'é, e ta un bòter kòrá tapa pretu. Den tur supermerkado bo ta haya candle oil. Anto Primito Pest Control ta e raton matadó. Flit paden, flit pafó, kaba ku tur insekto indeseá. WhatsApp nan, 592 0801 588 4000. I bo tin ku like and share paso awe nos tin premio. Check e premio aki. Wak e premio di like and share. Bo tin kaha di Coca Cola. Bo tin ticketnan di Bingo Aruba. Bo tin tambe ticketnan di Lotto pa Mini Mega Plus pa awe i Lotto 5 pa mañan. Wak e premionan aki, like and share awo. Si bo ke gana e premionan aki ta bai tin dos ganadó. Ke men aki rato nos ta bai sak'é. Crown ta on ke tu bai. Tanten ku mundial no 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 kuminsá, abo por haya bo televishon gratis. Anto kon? Kumpra bo televishon awo, kis e tim ku abo segun bo ta koi kampion. Anto ora ke koi kampion, bo ta bin bèk, bo ta haya bo plaka pa e televishon ku bo a kumpra. Bo ta keda ku bo televishon i bo ta haya bo plaka bèk. Imagina bo, asina ta bai. Birkenstock Store tambe ta ei pa bo. Birkenstock Store tin su sandalianan nechi clásico di Birkenstock. Tambe nos tin servicio na backstage pa bo huñanan di man y pia, pa bo massage, ah, pa bo spa. Servicio dushi, dushi lugar. Esey ta backstage. La Moderna ta pakus di pueblo, paña pa henter famia, prepara bo mes pa fin di aña ku pañanan pa temporada dushi, bon bisti, bon representa ora bo ta bai misa, ora ku bo ta bai bishita famia, kamisa, dashi, nechi, sapato Florsheim, tur eseinan. Na La Moderna bo mester bishita, nan ta warda riba bo. Tambe Do It Center tin tur, pero tur loke bo mester pa instalashon di koriente, bo box di koriente, tuberia, kabel etc. Do It Center, Sabaneta, Kamakuri y Super Do It Center na Shaba cu tin un supermercado cu tur loke bo mester pa bo cas, carni, fruta, berdura, comestibles, de las un cos cu bo mester pa bo cas y nan bo ta haye. Lucha Towing ta tackle bo auto, 593 41 25, ya, y nos tin servicio di forklifter y truck pa mudamento. Y Laboratorio Familiar ta haci bo test di sanger pa bo, 583 14 15, of Nos por hasi tèst tambe vitamina B 12, tèst di hero, tèst di sushi pa prevení malesa di tripa. Tur esei ta parti di e servisio di laboratorio familiar. Nos ta bai sigui ku mas informe pasobra manera ta konosí i kòrda un bia mas like and share por fabor, like and share pa bo gana e premio. Manera ta konosí presupuesto a wòrdu pasá i kere mi ainda awe as we speak tur kos Tur e maldat ku nan ta hasi kontra e pueblo aki, medida etsetera, partidonan ku ta goberná ta boso un kulpabel. I ounke por ta avp tin sinku aña pafó di gobernashon, tur medida for di 2017 ku nan a kuminsá goberná ku nan a redoblá e BBO, awor ku nan ta bolbe oumentá e BBO. Nan a bin ku mas medida ku ta bai ranka 35 miyon florin. Nan a bin ku oumento di BBO trobe, nan ta bin ku invoerrechten tambe segun mi, un tipi BTW na frontera i un kantidat di kos mas. Nan a oumentá koriente, preis di koriente, nan a oumentá preis di awa, preis di gas a oumentá. I asina por sigui menshoná un kantidat di kos mas ku e gobièrnu aki ta kastigando e pueblo. Anto ora bo skucha nan grabashonnan no, djaluna mi ta bai drai algun grabashon bieu pa bo mes skucha, ami ta yama nan desgrasiadonan polítiko. Imaginá bo, nan ta asta. Obligá bo awe, i mi ta no solamente desgrasiadonan polítiko mi ta yama nan, mi ta yama nan tambe asesinonan polítiko. Esei ta mi opinion. Dikon? Pasobra si bo ta ranka medisina for di hende ku no tin plaka pa paga pa nan remedi pa nan por sobreviví i bringa e malu ku nan tin di nan salud, e ora ei den un forma kruel bo ta matando nan. Bo ta un asesino pasobra abo a kita nan forma di haya remedi. Nan no tin plaka pa kumpra, nan por kumpra, e ora nan no por bebe, e ora ei poko a poko nan ta muri pasobra nan no tin medikamento. Ke men bo ta un asesino, bo sta un gobierno ku ta asesinando un pueblo. Ta mi opinion. I asina mi ta mir'é. Pasobra ora bo son para den botika, pasobra bo stan ta bai den un kaminda, bo stan ta manda boude ku hende bai buska koba bo stan. Di kon bo ta para na botika, anto ora ku e bieu ta bai buska su remedi, anto e nan bis'é, Señor, esaki a sali 32 sinkuenta. Anto e bisa, Asa sinta pag'é? E di, No, N ta pag'é. Bo mete ku pag'é. Awor ora mi tin plaka. Awor mi bai wak si mi yu pafó por tin plaka pa mi. E konan ei bo tin ku skucha den botika. P'esei mi ta bisa boso nan un sèt di desgrasiado, asesinonan, polítiko ku ta kabando ku e pueblo. Boso ta matando e pueblo. Boso ta biba bon. Famia ta biba bon. Ha? E hendenan ku ta kai será, famia di bosnan tur ta haya trabou den gobièrnu. I asina nos por sigui menshoná un kantidat di kos mas. Pero pasenshi. Pasenshi. Awoki, bo a kai pasa medida, bo ta ranka sali subi avion huntu ku bo tata, ku bo mama, ranka sali bai afó. Bo ta mira ku mi men ku bo? Esaki ta sinbergwensa. Ayera por fin Rock a yega foi foi Switzerland. El a bai kei, e ku sekretaria. Awoki ta kompetensia Barbie. E ta kompetí ku Otmar awor no. Otmar tempu ya ta dòno su ofisina ku Barbie. Awèl, Rock a hasi meskos. Ke men e e hòmber laga su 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 agent, su su kona ideanan, Rock a kohe, e ta e ta aplik'é meskos. Pero laga esei un banda, tin hende ku si nan kurason ta bati pa e pueblo. Pasobra m'a mira ku Evelyn awor ke ta asta chèrcha di nos grandinan ariba gelijk bedrag. E ta chèrcha. E ta bisa nan, esunnan ku ta promé ku 2005 ta bai haya 100%, pero esunnan di despues di 2005, e nan no ta bai hay'é pasobra Mike Eman a kòrt'é. Ke men, bo ta chèrcha, bo ta hari. En bes di abo ku ta bisa ku bo ser humano ta sentral, bo kohe, bo drech'é i bisa ok, nos ta un gobièrnu responsabel, nos kurason ta bati pa e pueblo. Tur ta hay'é òf niun ta hay'é. Pero no, bo ta bisa no, esun nan promé ta hay'é, anto bo ta manda riba Facebook tambe. Segun mi nos tene e post. Wak e post pa mi. Bo tin e post einan? Sí, e ta ei. E ta ei, e ta ei, e ta ei, e ta ei, wak e ta ei, e ta ei. Un manera rosa asina ku Evelyn a pone. E ta ei, e ta ei. Wak mi ta busk'é pa bo. Mi mester busk'é pa bo, ruman. Wak mi busk'é kinan den nos chat aki pasobra. Mi ta busk'é pa bo. A ta ei, e ta ei pa bo aki. Mi debe sora pa bo aki. Pasobra e pueblo mester wak kon Evelyn ta chèrcha di nos grandinan ku mester haya gelijk bedrag. Un grupo ku ta haya e ta bisa kinan Penshonadonan promé ku 2005 lo kobra 100% gelijk bedrag e luna aki. Mike Eman a eliminá esaki pa esnan di despues di 2005. Awor si Mike Eman bèrdat a elimin'é, abo no por drech'é? Mesun wega ku bosnan ta hungando ku e wèrksternan tambe. Tempu di avp, wèrksternan tabata kobra manera ku nan meresé. Bosnan a sinta, bosnan a bai buska un Pieu ariba un koi lei, koi e plaka, kòrt'é for di e wèrksternan. Ku awor aki nan no tin salario. Bo sa no, bosan ta hopi kruel, anto bosan ta chèrcha gosa ku e kos aki. Bo bisa, ah, avp ta hasié kontra lei, avp a hasié kontra lei. Pero bo no drech'é. Ta pan bo ta kitando for e boka di hende, hermano. Pero, bo a pone awor? Pa e pueblo wak? Pone, pone pa e pueblo wak, pueblo mester wak. Bo ta cherchando. Esaki ta Evelyn su post. Bah'é un tiki pa nan wak ku ta Evelyn a pone. Wak su post. Evelyn Wever Croes, el a pone. Pensionadonan promé ku 2005 lo kobra 100% gelijk bedrag. E luna aki. Mike Eman eliminá esaki pa esnan despues di 2005. Awor kiko bo trabou ta? Ki bo ke? Bo di kon abo por regl'é? Bo tin ku bai usa esei pa bo keda sin paga nan? Si bo ser humano ta sentral, bo mester zòrg pa bo Trek recht. E ora ei yuda nan, pasobra nan tambe meresé. Nan tambe ta forma parti di e desgrasia di bosnan, ku oumento di di koriente, oumento di awa, paga remedi, paga mas karu pa gas, gasolin ta subi, remedi ku nan tin ku paga. Tur esei, tur e hendenan aki ta forma parti di e grupo. Pero abo tin bon. Keiru bo sa keiru, biba na grandi. Famianan ku ta kai será pa pedofil ta hera trabou. Hendenan ku ta kai será pa fraude. Payasonan di Grupo Betico ta haya trabou den den kokolishi. Abusador boso ta. Pero trankilo, boso dia ta bai yega i e ta serka. Tiki pasenshi. Pueblo prepará pasobra 2023, promé yanüari, klesté den boso kurpa di tur e medidanan atrobe ku nan a pone. Pasobra dia ku nan a sinta, nan a oumentá e BBO. Nan a bin ku un BAVP pa chèrcha di tur e proyektonan, oke. Tur esei nan a bin kuné. Ki ora ku nan pasa un presupuesto, ta yená ku medida. Pero esei nan a kampañá kuné. Nan di nan konosé materia i nan ta bin goberná sin medida. Awe ta medida trae medida ku e pueblo no por mas. Pero djaluna mi ta pasa poko video pa bo wak e desgrasiadonan politiko aki. Glenber ta un di nan, Evelyn tambe ta un di nan. Mi tin tur e grabashonnan nèchi poní pa djaluna mi pasa nan pa bosnan skucha. Anto boso mes saka boso konklushon. Soleiman, bon bini den nos noticiero awe, pasobra mi ke tende for di bo tur e disparatenan aki. Kiko bo reaccion ta di disparatenan di un primer minister miyonario ku ta rankando mas plaka for dje pueblo aki i nan ta biba manera reinan di Aruba? Danki Speed, danki pa e invitacion. Un saludo cordial na nos conciudadanonan. Mi ta kere ku pa awe nos comunidad despues di sinku aña di gobierno di señora Evelyn Wever Croes ta mira tur dia con poco berguensa e persona aki tin, no solamente pa ta un gobernante cu cruelmente ta parasitando ariba cada drup di sanger di e pueblo aki pa enriquece Su mes y tur hende rond di dje, mi ta bisa su mes pasobra cada enriquecimento di oficina di abogado Cruz finalmente ta enriquecimento di señora Evelyn Wever Croes cu lo ta e heredera principal di e oficina di abogado cu ta wordo paga miyones di florin for di diferente companianan di gobierno y no tin transparencia tampoco di cuanto esaki ta. Pa e señora aki awe tin e pudor despues di pa dos of tres aña a kita e gelijk bedrag of a korta e gelijk bedrag ku avp a pone pa nos penshonadonan pa kita esaki of kort'é dos tres aña anto awe ku tin ku pone bek pasobra mas medida ta bin pa pueblo anto bo no por hustifiká pakiko bo ta ranka tantu plaka di pueblo i amtenarnan no por haña nan plaka bek penshonadonan no por haña nan plaka bek. Nan ta bai haña e gelijk bedrag ku avp a duna nos penshonadonan, anto bo ta bin hasi mofa di nan pa bisa esaki ta tur e penshonadonan ku ta haña pasobra esunnan di despues di 2005 no ta haña. Sweet, laat mi mustra bo un rato no ku ta grasias na avp, ta grasias na nos gabinete ku no unikamente awe tin gelijk bedrag, pero ku awe nos grandinan Tanto esnan ku ta haña penshun di AOV komo AFA tin un penshun. Pasobra e partido mep, enkabesá e tempu ei pa Nello di Ber, sostení pa señora Evelyn Wever Croes i despues kargá pa señora Evelyn Wever Croes, a keda koba den e kaha di e fondo di penshun te ku el a yega na un dekking, esaki ta un presentashon di APFA mes, ku el a yega na un dekking di 70% ku ta praktikamente bankarota. Práktikamente bankarota nos a haña e fondo di AOV i nos a haña e fondo di AFA. Hasiendo trabou ku, i mi ta bai sita kiko APFA ta bisa, algun luna pasá APFA a bin parlamento na momento ku nan a bin ku introdukshon di e norminkomen i APFA a bin splika nan kon importante ta ora bo tin un gobièrnu responsabel pa manehá e fondo di penshun entre otro di APFA. Nan ta bisa. Desde cu a haci e cambionan di 2015, tau tin un verbetering van de dekkingsgraad gerealiseerd voor meer dan 40%, cu e gobierno na 2015 a rescata no solamente e gelijk bedrag di tur pensionado, pero henter e pensioen di tur pensionado. Anto pa awe, awe bin bisa cu bo ta bay pone bek locual bo mes a kita. Ta un berguensa hopi grandi cu un persona cu no por tin un sentido di etica, di moral, di kiko ta decencia den politica pa bo por bin gaña y troce di e forma aki. Anto AFA ta sigui bisa, Het pensioenvermogen is bijna verdubbeld van 1,9 miljard naar 3,4 miljard pa motibo di e rescate di gabinete Mike Eman y avp na 2005. Anto nan ta sigui bisa, Het tekort van meer dan 600 miljoen, esey ta locual e gobierno di mep a laga pa nos. Ora bo ta papia di debe, nos a bin haya un fondo di AAPFA na bancarota. Un tekort di meer dan 600 miljoen gulden cu nos mester a pone cada aña y nan ta bisa. is omgezet in een overschot van bijna 300 miljoen. Bovenstaande is deels gerealiseerd door de hervormingen van de pensioenregeling in 2015 en een bijstorting door de werkgever van totaal 184 miljoen, locual nos gobierno, cu bo ta bisa a laga debe, a pone, ta placanan cu nos mester a pone pa restructura fondonan di pensioen di AFA, cu gobierno di mep a laga na bancarota, ta placanan cu nos mester a pone den AOV, den un fondo di pensioen di nos grandinan, just 2000 grandi cu ta depende di AOV cu awe nan ta grawata atrobe den djele cu nos mester a rescata. Den kareteranan ku boso laga na wèrki, den skolnan ku boso laga na wèrki, den edifisionan ku boso laga na wèrki, sentronan di siudat ku boso laga na wèrki, barionan ku boso laga na wèrki, pasobra kada bes, esaki ta un historia ku ta keda ripití, kada bes ku gabinete di signatura di mep ta na poder, ta tres kos e pueblo aki ta eksperensiá. Speed. I djis ku mi ta bai repasá ku bo Cifranan no di Mike Eman of di avp, di kico CBS ta bisa, kico e gobierno aki ta causando un biaha mas na costo di bida, na aumento di tur prijs den nos comunidad y kico e castigo ta pa esnan cu no por paga pa e cosnan di mas basico den nos pais. Y cada bes cu un gobierno di mep sinta Sa ke sosodé na aña 85, ora ku laga sera, no tabata tin un solushon, a bin ku 8.2% ariba e pueblo aki, a bin a kita di ámtenar na 7,75%. Ken mester a duna e pueblo bèk? Gabinete di Henny Eman ku a bini, a duna e 8.2 bèk, a duna e 7,75% bèk. Anto ariba dje, pa bo sa Speed, awe di unda e palabra di voorjaarspremie, najaarspremie y gelijk bedrag ta bin. Na momento cu avp a bini den gobierno, tempo di Henny Eman, no solamente a duna 8.2 bek, a duna 7,75% bek, pero sindicato na e tempo a bisa, pero señor Eman, nos kier pa bo paga bek tambe locual nos a paga na 8.2 y na 7,75%. Y gobierno e tempo ey a bisa, wel, nos no por paga e un solo bes, nos ta cuminsa duna boso indexering cu e gobierno di mep a kita di boso, pero nos ta bay duna boso den forma di un gelijk bedrag y di ATV dagen, eynan a nace ATV dagen, eynan a nace gelijk bedrag cu nos ta bay duna boso bek, locual mep a kita di boso. Durante ocho aña di gobernacion di mep, caminda cu pueblo no a mira un caretera, pueblo no a mira un scol drechá, pueblo no a mira un bario drechá, pueblo no a mira fondonan drechá, pero fondonan deteorá, pa ocho aña largo a privilegiá famianan cu a huur diesseis miyon florin na edificionan Pagá direktamente na primo, omo, tanta di señora Evelyn Wever Croes. Sinku miyon florin pagá direktamente na ofisina di abogado di tata di señora Evelyn Wever Croes i pueblo a wordo palisitá ariba dje. A ranka di e pueblo, di e penshonado, di e minimumloner, di e empleado, di esnan ku ta paga belasting, a keda ranka, ranka plaka ku tur sorto di impuesto. A bin ku un BBO i ora ku señora Evelyn Wever Croes a drenta ku pueblo kada tantu tempu, laga nos ta honesto tambe den esei, aparentemente kada tantu tempu tòg nos komunidat ta lubidá un rato ku esaki ta un gobièrnu ku no konosé nada di vishon òf plan pa prosperidat di tur hende, di e bon komun. E úniko kos ku e hendenan aki konosé ta kon nan ta enrikisé nan mes. Kon nan ta defamá oponentenan polítiko no ta promé bes, awe ta Benny Steven, ora Paul Croes, tempu ya ta Henny Eman, ta Tico Croes, kada bes e mesun strategia di defamá e oponente polítiko, pasobra bo no por kompetí na kapasidat, na kalidat, na vishon ku e oponente polítiko, bo tin ku defam'é, pasobra ora pueblo bai kompará i bisa kiko e partido bèrdè ta hasi pa mi i ki partido hel a hasi pa mi, I nan ta mira, Concho, ora partido berde ta ei, mi tin mi reparatietoeslag, mi tin mi schoolkindertoeslag, mi tin mi indexering, mi tin mi voorjaarspremie, skolnan ta wòrdu dechá, barionan ta wòrdu dechá, tin un vision, Aruba ta birando un pais rekonosí den mundu. E genootschap aki mes kantu bes nan a invitá mi pasobra Aruba tin un vision pa konta, pa kompartí ku nos komunidat. I e gobièrnunan di mep ku ta sinta kada bes Famianan ta wòrdu nombrá, mi ta kòrda rumannan, tur rumannan, tur primo, tur sua, kontraktnan di hür, kontraktnan pa tata, i kada bes e kos ki ta ripití. Esaki ta di tres signatura di un gobièrnu di mep ku e mesun kos aki ta pasa. E mesun persekushon, habri onderzoek, no ta onderzoek ku Openbaar Ministerie ta kuminsá mañan di nan mes, no, nan ta hasi rapòrt, nan ta hasi kiko, nan ta bai instigá, nan ta bai para dilanti te dia ku nan por logra algu ta kuminsá logra einan. Di e mesun Landsrecherche ku nunka ta yega na onderzoek Kon e hendenan aki a enrikesé nan mes? Mi ta kere e pueblo ta kuminsá puntra nan mes despues di tres gobièrnu di signatura di mep ku tur Aruba, i un hende ta siego, ta wak kon e hendenan ki ta enrikesé nan mes, edifisionan, kasnan mionario, kon e hendenan ki ta biba, kon kada famia ta wòrdu enrikesé, kon proyektonan ta wòrdu realisá direktamente pa nan mes, i nunka tin un òndersuk. Mi ta kere nos komunidat mes ta kuminsá puntra su mes unda e balansa i unda e neutralidat i objetividat ta di esnan ku tin ku kuida, kuida nos hustisia. Si ta kontra un, ta hasi, pero kada bintisinko aña, trinta aña ta bai sera, anto kada bes despues di un signatura tin e tipo di persekushonnan aki, anto nunka na e momentonan ke nos ta tende ku a bende vakuna, nos ta mira kon famianan ta wòrdu enrikesé atrobe, ofisina di abogado ta wòrdu enrikesé atrobe, edifisio ta lanta den Eenmansstraat, pueblo tin ku paga p'e, hendenan ki ta partisipá Como paresit ariba e sanger di e pueblo aki. Anto asina e gobierno di mep a laga e fondo di pensioen cu avp a bin rescata pa awe bo bin bisa cu bo ta bay duna 100% bek cu bo mes a kita. Y e gelijk bedrag cu bo ta papia di 2005 ta un gelijk bedrag cu avp mes a bin cu nele pa paga bek e 8.2% y esnan cu a drenta den servicio di gobierno despues di e periodo di e 8.2% cu no a cay den e tempo ey, e momento ey AFA ta bisa tambe y corectamente cu e ora ey e ocho e gelijk bedrag pa e grupo ey cu no a biba bao di e 8.2% no ta aplicabel. Pero esey no ta un decision di Mike Eman, ta simpel un Base ariba cual e gelijk bedrag ta basá. Gelijk bedrag ta basá ariba un pago bek pa un 8.2% y el a conta pa tur e pensionadonan cu a biba e tempo ey cu a pagu'é, pero cu no tabata ambtenaar mas na momento cu a cuminsa pagu'é bek bou di voorjaarspremie. Na jaarspremie nan a hañ'é den un gelijk bedrag. Ke men ta algo absurdo y un biaha mas ta mustra Tur falta di desensia i étika pa hiba polítika a base di e bèrdat. P'esei awe ta importante un ratu spit pa duna mi e oportunidat pa mi por a bisa algu di e APFA ku nos a reskatá. Awe 6000 ámtenar mester sa ku nan tin nan penshun ainda a base di e reforma i reskate ku avp a realisá pasobra nan a laga e fondo. APFA ta bisa no Mike Eman ku 600 miyon florin tekort ku nos mester a vul aan i a regla Pa den e reformanan ku nos a hasi, pa awe e fondo aki a wòrdu reskatá i 6000 ámtenar no únikamente a haña gelijk bedrag pa un par di aña a wòrdu kitá dor di Evelyn mes, mitad di dje, pero ta haña nan penshun pasobra ku nos a perkurá p'esei. Pero Speed, awe prinsipalmente mi a mi a konsiderá e invitashon aki importante. Bo tin kosnan mas preokupante tambe ku ta ku ta. Kosnan ku ta bai pisa awor pero ku ta bai pisa den e periodo ku ta bin nos dilanti awor aki. Na e momentonan aki e gobièrnu a pasa un presupuesto ku dos kos. E promé presupuesto ku nan a presentá tabatin e BTW aden, nan a kita BTW, nan a bin ku un BBO. Den esaki nan ta pone ku ta bai oumentá e BBO ku 1%. Ora bo oumentá un BBO ku 1% nos ta papiando di tres schakel. Di momento ku e importeur a importá e produkto e ta bendé ku e wholesaler. Ta un schakel. Ke men si e ta seis ta bira 7%. E wholesaler ta bende ke supermarket. E seis ta bira 7% den dos schakel ta djes 4%. E e wholesaler ta bende ke e supermarket ta bende ke kliente ta e di tres schakel ta 21% e pueblo ta bai paga sin konta kiko mas e komersiante mester pone riba dje pa motibu ku e tambe tin ku bai paga BBO pa otro servisionan ku e ta kumpra pa su operashon. Esei ta e presupuesto manera ku a bin. Pero komo si fuera ku esei no ta sufisiente, ku e presupuesto 2023 tin den dje e oumento aki di BBO ku pueblo no por paga, djes ki mi ta bai papia di e bestaansminimum, mi ta bai papia di e deficit ku CBS ta bisa ku un siudadano ku tin un salario minimo tin un deficit mensual tur luna bou di Evelyn Wever-Croes ku a parasitá Ariba e pueblo aki di tur forma pa nan keda na poder i enrikisé nan mes, awe tin un tekort di 700 florin pa e penshonado ku tin pareha di 1800, pasobra su bestaansminimum ta 2500 florin, ta 700 florin bou di lokual e mester pa sobrevivensia. E penshonado ku ta su so, ku no ta pareha, ta haña 1150 florin. E ta kai. 1400 florin tekort tur luna pa sobrebibí bou di e gabinete aki. I mi ta bai mustra tambe ku ta bou di e gabinete aki kon e situashon tabata na 2017 ku sifranan di CBS i kon e situashon ta awe pa pueblo realisá ku esnan ku a parasitá ariba e pueblo aki, esnan ku a keda chika, chika, chika e pueblo aki, pero no a invertí nada di lokual nan a saka for di sako di nos konsiudadanonan den kual nan ta bibando sinku aña kaba, nan drecha un skol, nan drecha un bario, nan drecha un sentro di siudat, nan krea un infrastruktura, pero si tur dia ta buska mas plaka for di sako di nos pueblo. Si bo mira, Smith, i mi ta e prome grafiko ta bisa bo, e gobierno di avp, di Mike Eman, a laga un inflashon di min 1.6%. Ni inflashon tabata tin. Ke men tabata tin ekonomia asina stabil ta kore ku e inflashon tabata praktikamente sero bou di sero. E gobièrnu no a kaba di sinta na 2017, 18, nan a redoblá e BBO i inflashon a bula na 4.7%, kasi 5%. I esei el a keda kasi dos aña kaminda ya e ora ei ku gabinete Wever ka kabi sinta, 2018, 19, pueblo ya kuminsá pèrdè kasi 10% di su poder di kompra a base di medidanan ku direktamente Evelyn Wever-Croes a introdusí. Pasobra pareu ku a drenta, no tabatin un plan ekonómiko, no tabatin un vishon kon pa pone ekonomia di Aruba drai, mester di plaka, pasobra si bo no tin un ekonomia ta drai, E plaka di gobièrnu ta yega, anto e úniko forma ku e hendenan aki konosé ta dor di strangulá empresanan na Aruba, strangulá e pueblo arubano, parasitá ariba e sanger di sudor di e pueblo aki, i esei awe nos ta mira den esaki. Anto spit ta importante pasobra mi tin e di dos gráfiko di CBS, pasobra hopi bes ta bisa ku e inflashon ta importá. Pasobra nos tur ta wak televishon, nos ta wak na Merka kosnan ta bira mas karo òf kalke kaminda. Anto e ora ta importante pa bo wak e aña ku bo tin hopi inflashon pa bo kompará kuantu inflashon tabata na Merka i kuantu inflashon ta na Aruba pa bo sa kuantu inflashon ta importá i kuantu inflashon bo mes a kousa pa motibonan di desishonnan doméstiko, desishonnan ku abo a tuma. Anto bo mira e sifra di 2018, bo ta mira na e gráfiko di CBS ku e inflashon na Merka tabata 1.9% na 2018 i el a bira 4.5% na Aruba. Esei ke men ku algu doméstiko i esei tabata e redoblashon di e BBO ku bo a introdusí na 2018 ku a kousa e inflashon aki. Ke men no bin gaña pueblo ku ta inflashon importá etcetera. Awe nos tin un inflashon importá ku ta bai bira dòbel pió ora e pasa bou di e vergrootglas di e BBO ku bo ta redoblá tantu den e presupuestonan di 2018 i 19 i esun ku bo ta redoblá awo òf bo ta oumentá awo na 2023. I ora bo wak e otro gráfiko aki ta esun di kon e E gráfiko di kominda, e kosto di kominda a desaroyá durante di e último añanan. Si bo mira e promé añanan di nos gobièrnu, bo ta mira un inflashon di kominda, food and beverage, práktikamente te ku 2017 stabil. Anto gobièrnu di mep ta sinta na 2017, einan ta unda bo ta wak e peil ta bula bai halto, esei ta e redoblashon di e BBO ku kada siudadano a sinti den nos komunidat na e momentonan aki, pasobra awo e redoblashon di BBO ei ta bai pisa mas ainda ariba nos pueblo, pasobra na momento ku e importashon wòrdu oumentá dor di inflashon internashonal i e pasa bou di e vergrootglas di e BBO ku nos tin, anto e ora ei bo ta mira ku esaki ta bira enormemente halto pa nos konsiudadano. Anto kiko e efekto aki ta? Si bo kohe e seifersnan di CBS pa bo mira na unda nos pueblo tin mester di mas siguridat di nan entrada básiko pa por sobrebibí ta nan kominda. Anto ora bo mira e Sifra aki di CBS, si bo mira kiko e kominda a subi solamente entre 2018 ku 2022, e básiko pa kuater hende e kominda a subi ku 234 florin. Famianan ku no a bai dilanti ku ningun 234 florin. Anto mi ta kere Speed e e seifer ku mas ta papia ta esun siguiente aki kaminda ku bo ta wak mi a duna Speed tambe e presentashon ku CBS ta pone. Kiko? ta e bestaansminimum i kiko ta e entrada di un siudadano. Anto CBS ta mustra ku un adulto n'e momentonan aki mester di 2528 florin pa sobrebibí. Anto su salario mínimo ta 1805. Un deficit di 703 florin i si bo kompar'é ku 2017 ku tabata 386 florin, ku tambe tabata un deficit, mi no por nenga, na 2017 tabata tin un deficit pa e persona, pero e persona ei tabata haña un reparatietoeslag tambe ku tabata disminuí e deficit aki. Awe no tin nada di e kosnan aki mas. E pueblo ta wòrdu strangulá, no tin nada di vangnet, no tin nada pa sigurá ku e hendenan por konta ku nan entradanan básiko ta perkurá pa nan gastunan básiko. Lin Wever Croes a bisa ku e ta bin un vangnet pa esnan ku asuntu di remedi, no? Te awe. Te Nada. awe. Nada. Un gañamentu. Un gañamentu. Increíbel. Un gañamentu. Finalmente, ariba e ultimo gráfiko aki ku tur ta di CBS, no? Pa mañan nos no tende, uno ta di AFA, esun ku a presentá kon nos a haña e fondo, kon AFA a gaba, kon nos a reskatá e fondo ku awe 6000 ámtenar no únikamente tin na gelijk bedrag Tur esnan ku a haña derecho riba dje a base di e desishonnan ku a wòrdu tumá e tempu ayá pa lokual ta trata paga bèk e solidariteitsbelasting i ku nan tin nan penshun sigurá pa motibu di lokual nos a hasi despues di a hañ'é ku un buraku di seishent miyon florin ku señor Nelo Oduber a bisa ami ta bai mishi ku e koe pasobra e koe ta medio neshi maribomba mi ta lag'é pa un otro gobièrnu. Asina a laga e fondo di AOV tambe i asina a laga esun di APFA tambe. Pero awe CBS ta bisa. Kiko ta e diferencia? CBS no a pone posicion politico kinan. CBS ta just duna cijfers. CBS ta gewoon duna bo cijfer anto abo mes na cas sinta analisa. Esaki ta cijfer di CBS ta bisa bo kiko ta e bestaansminimum. Con gabinete Mike Eman a laga e bestaansminimum di un ciudadano atras na 2017 y con e bestaansminimum awe ta bou di gabinete Wever-Croes despues di sinku aña di gobierno. Un persona tabatin mester di 2066 florin na aña 2017 pa sobrevivi, awe e mester 2528 florin. 500 florin mas un persona mester pa sobrevivi bou di señor Evelyn Wever-Croes ku sinku aña pasá. Awor ken a bai dilanti sinku aña ku a pasa aki ku señora Evelyn Wever Croes, ku a oumentá e BBO, ku a biba den sako di nos konsiudadanonan, ku a kita plaka di amtenarannan, ku a laga esnan penshonadonan sufri, ku a kita mitad di nan gelijk bedrag, a kita tur e tipo di preminan ku nos tabata duna pa yuda hendenan mantené kabes riba awa, tur a wòrdu gehalveerd òf a wòrdu kitá. Anto ariba dje e kosto ku hendenan tin ku paga pa biba a wòrdu oumentá di un forma eksorbitante. Aki den nan spit, i mi ta bisa bo pa un famia di kuater, dos mucha i dos mayor, e ta tabata ta 4300 florin i awor e ta 5300 florin. Ke un famia di kuater, si e mama i tata ta traha i nan tin minimum loon na 1850 florin, ku nan tin 3700 florin, nan ta 2000 florin tekort pa por paga pa nan famia bou di gabinete Wever Croes. Ta participá, señora, bo a participá riba e pueblo aki? Ku ki kurashi bo ta bin pone awe un post pa hasi mofa di nos penshonadonan ku bo a laga e fondo di penshun na bankarota pasobra ta fiesta tabata tin ku plaka di pueblo pa enrikesé tanchi, paga hür, dieseis miyon florin di hür, sinku miyon florin pa papa, anto awe bo ta bin hasi mofa di e penshonadonan aki ku bo a laga e fondo di AFA ku seishent miyon florin tekort. I ku nos mester a wak kon nos ta reformá e fondo aki, kon nos ta hinka 180 mion florin den e fondo aki ku awe e 6000 penshonadonan aki tin nan penshun, e djes 2000 nan di aov ku a laga e kaha di aov na wèrki, e 100.000 personanan di nos komunidat ku a haña un azv sigurá fuerte na momento ku nos gobièrnashon a terminá ku no tabatin mester ni landsbijdrage praktikamente mas pasobra e azv a wòrdu balansá pa desishonnan huisioso ku nos gobièrnu a tuma sin kita un remedi di nos hendenan. Al kontrario, tur aña nos tabata oumentá e kantidat di kubrimentu di medisina pero tambe di e diferente ingrepennan ku bo por hasi kaminda ku nos a amplia esakinan. Un di nan sweet, boso ta papia hopi di dje, ta hendenan ku gordura ku nan por hasi nan operashon na Aruba, ta kosnan ku nos a pone den e pakete. Operashonnan di kurason ku bo por hasi na Aruba, e tratamentu di kanser ku bo por hasi na Aruba, tur esnan ku ta bai haña nan radiation na Aruba awendia, tur esnan ku ta haña nan kimoterapia na Aruba, kosnan ku nos a hinka den e pakete ku ta salbando bida. Anto e parasitenan aki ku ta biba chupa E sanger di e pueblo aki tur dia pa enrikisé nan mes, pasobra ningun hende por bisa mi ku nan a sinti ku nan a haña algu den nan sako, ku nan a sinti ku a bin un reparatietoeslag manera den nos tempu, òf un schoolkindertoeslag, òf ku nan a mira skol di nan yunan a wòrdu drechá, òf e bario di manera ku nos a drecha, Juana Morto, De Vuist, Yara, Pos Chikito, Madiki, pone klinker, drecha barionan, pone un vierbaansweg, pone un green corridor, pone kanchanan deportivo den kada bario di nos pais pa skolnan, pa kasnan di pueblo por tin muchanan por disfrutá i rekreá, kosnan ku tabata sosodé durante ocho aña ku tabata invertí i no parasitá riba nos pueblo. P'esei awe nos kier pa nos konsiudadanonan keda alerta, pasobra nos no por spera ku otronan ta bin reskatá nos pais pa nos. Nos mes tin ku reskatá nos pais, pasobra e sufrimentu ku e pueblo ta pasando den e momento aki, ku plaka no ta yega pa e kosnan di mas básiko, e pueblo ta esun ku ta sinti. Hulanda ta hopi leu di nos. Hulanda ta wak poko sifra, si tin balance budget òf tin surplus a base di biba den sako di nos siudadanonan, no ta interesá nan na promé lugar. Ta desishonnan ku Aruba tin ku tuma. Si e gobièrnu di Aruba ta kere ku esei ta e forma pa goberná, Hulanda lo simplemente wak e bottom line, bo tin tekort, bo no tin tekort, bo tin surplus, bo no tin surplus. Si ta chika bo ta chikando pueblo pa bo por sigui presentá e sifranan aki den kara di Hulanda miéntras ku e plaka aki ta bai pa faboresé famianan, outonan grandi, etcetera, e no ta tarea di Hulanda, e ta nos tarea pa kuida nos konsiudadano. P'esei nos ta pidi nos pueblo Ban ta firme den nos posishon ora e aña aki habri i bisa ku e oumentonan aki no ta akseptabel. E BBO ku ta bai bin ariba grens ta e lokual ta bai kaba di empeorá e situashon. Den e seifernan aki ku mi a duna bo awe Speed, sifranan aki no tin e awa ku e koriente ainda. No tin e kobramentu di remedi ku nos siudadanonan tin ku paga. Ora ku nos yega na final di aña ta manera un perfect storm Ta bai dal esnan di menos recurso, pero tur hende, tur empresa, na e momentonan aki, empresanan cu a wordo duna placa durante di covid, beslagennan ta yobiendo ariba empresanan, pasobra gobierno ta bai cobra nan 50 miyon florin bek na supuesto loonsubsidie cu nan haya di mas. Nos empresarionan tampoco no por mas. Hendenan ta bai haña un aanslag na kas, pasobra supuestamente nan ta direkteur di un kompania, por ta e kompania no ta ni aktivo, pero nan ta bai wòrdu konsiderá ku nan tin tin un salario di 5000 florin di un empresa ku no ta aktivo. Tur esaki tin den ta para pa nos komunidat den 2023. P'esei awe Speed kontentu ku nos por a haña e oportunidat aki, pasobra e sifranan di CBS no ta gaña i lokual AFA a splika ku nos gobièrnu a hasi pa a reskatá e fondo di penshun ku awe señora Evelyn Wever Croes ta bin hasi mofa di e penshonadonan, ta hopi bisto ku no tin ningun gevoel pa lokual nos komunidat ta bibando aden. Pero nos komunidat tur dia ta birando mas konsiente si ku e kosnan aki no por sigui den e direkshon aki, Speed. Sor Raymond, hopi danki pa informashonnan aki. Nos ta keda pendiente pa bosnan pa sigui informá e komunidat riba kon ku ta pasando. Mi ta kere pueblo ta wak tambe bisto ku imagina bo nan a kòrta den salario di hende, nan a nan no ta duna nan bèk nan nan plaka 100%, nan ta bin ku yen di medida, nan ta oumentá koriente, preis di gasolin ta karo i un kantidat di kos mas. Bo tin ku paga pa bo remedi. Na dado momento bo ta bisa kon mi tin ku survive. Parasit nan ta, parasit. Hendenan ku ta biba ta chupa sanger di un pueblo i sin gevoel I nan ta biba bon. I biba bon. I den nos kara ta tuma desishonnan manera ku nan ta tuma pone famianan den posishonnan kardinal kaminda ta regla un LNG deal ku te awe pueblo no por sa di djele. Dos direktor ta wòrdu geschuif paga dos miyon florin pa pone un swa komo direktor pa sigurá firmamentu di kontraktnan asina. Ke men pa nos e kosnan aki ta bisto. Tin instituto den nos pais ku tin un responsabilidat tambe pa Actua den e momentonan aki cu nos ta sinti cu no tin e imparcialidad cu mester, pero ta bay yega un momento tin un Dios ta wak cu kier husticia, kier husticia pa tur su yunan y cosnan asina no por keda pasa. kaminda bo ta parasitá riba e pueblo aki pa enrikisé tur hende rònt di bo i komunidat no ta mira nada di tur lokual bo ta ranka for di nan, nan no ta mir'é bèk den nan bario, den nan entrada, den nan skolnan, nunka minda manera ántes bo ta wak monumentonan ta wòrdu dechá, MFA ta wòrdu konstruí, karetera, nan no ta mira nada, pero simplemente nan ta wak hendenan ku ta bibando a base di parasitá ariba e sanger di e pueblo aki. Danki señor Eman Danki y señor. bai poco poco. Danki. Esey ta pues palabranan di Mike Eman. Nos tin mas informacion tambe pasobra un persona cu a representa Aruba den e beach tennis a coge campeon. El a gana e campeon mundial di Spaña. Aki rato bo ta bin mira e final na momento cu el a coge campeon. Aki rato mi ta pasa bo e video t'ey. Mi ta pasa bo djis aki. Anto tambe mi kier a bisa bo cu na Na patio djesinko, ya, na patio djesinko ta bai tin, ta bai tin ambiente, ah, ta bai tin ambiente kaminda ku e diesocho di novèmber awe ta bai tin noche tropical, noche tropical, rumba karibeña, awe salsa, gaita, merengue, bachata, regeton i mas. Na patio djesinko, despues di nuebe or, ambiente na patio djesinko ku noche tropical, ya bo sa, nan ta warda bo. Restaurante di Wine and Dine ta warda bo tambe pa bo bin saboria bo kuminda na Hadicurari, na Mumba, na Fishes and More, na Salt and Pepper, na Café de Plaza, na na Que Pasa, tambe Surfside Beach Bar. Yega un rato y saboria bo kuminda y pasa ratonan dushi ambo. Si. Y pos tambe ta korda bo ku awor aki bo por kuminsá prepará pa fin di aña, shop online y bo tin chèns di gana premio, hopi premio! Gana premionan dos ticket pa Medellin. Djis shop online ku e-post i bo ta partisipá. Ta bai tin dos ganadó pa un ticket pa dos ticket pa Medellin ku plaka cash tambe 500 florin pa kada un komo regalo. Mas bo ta gana premio dos, premio tres ku ta otro premionan tambe ku bo ta haya. Esei ta e-post, ya. No lubidá. Tambe kòrdando bo kòrdando bo ariba demas di e-post mi kier a bisa bo ku Island Finance tin e loan ku bo ta buskando pa drecha bo kas pa fin di aña, ah, pa fèrf bo kas, etcetera, etcetera. Wind Creek Crystal i Seaport Casino ta kaminda bo por gana plaka hungando jackpot i tambe weganan di mesa. I All the Molen ta warda bo awe, ruman, te ku oranan di mardugá pa bo bin saboreá un kuminda, gosa un tiki di e ambiente dushi ku nan tin einan tambe ku hopi seguridat. I kòrda riba e bingo tambe djasabra tres di desèmber, e bingo di avp, e bingo di avp, premionan grandi ta bai tin, ya, premionan ku ta kuminsá na shen sinkuenta i kaba te na 3000 florin, orario shetor, buska bo ticket pa e bingo di avp na kas di partido pa solamente dies florin, ya, Bingo Aruba lo ta parti di e bingo aki. Tambe Vanguard, bo mester un ta un kompania di administratie ku ta yuda bo set up bo eenmanszaak, VBA, kualke tipo di kompania, vestigingsvergunning, administratie, jaarrekening, bezwaar, problema ku belasting, payroll, inkomstenbelasting i ta yuda tambe tur esnan 60 plus pa inskribí na SVB. 560 61 96. Tambe The Meeting Room. ku ta hür bo e lugá pa asina bo por tene reunionnan, workshopnan, konferensia di prensa. Nos por hür pa ora, pa dia, pa siman, ya. Board meeting, ya. Tur esaki trainingnan ku bo ke tende, enkuentronan sosial, esaki ta The Meeting Room. I awor ki tin un ambiente di Pasko pa bo duna un presentashon na bo empleadonan. Ya, tin parke lot pa nada, tin tur kos, nechi lugá ki ta, ku tur ekipo nesesario pa bo duna e presentashon nesesario. SWC ta chika posta kas pa 75 florin. Yama nan awe, dos ochenta, 63 35, sinku seis sero, 35 sero sero. Carniceria Central ta warda bo. Carniceria Central, carni fresco pa bo traha bo cumindanan di Pasco, pa bo traha bo barbecue, un carni pa stoba, un cabrito pa bo stoba, carni porco pa bo stroba, chicharron, sanger yena, tur esaki nos tin pa bo. Bo carni fresco, bo galiña pi galiña cu weso, sin weso, pechi galiña, e taisnan, ami ta ami ta amante di tais brother, pa barbecue, ami, spare ribs, tur cos bo pone riba grill, well. Carniceria Central, yama nan 582 41 17. Eco gas di bo bote di gas, e botishi gas, eco gas di ne pa bo. Bai busca di bo na tanki flip, pasa drive thru, paga, nan mes ta baha e bote di bo, pone un bote yen nobo nobo nechi pa bo bai cune. Apex Cement, bo mester cement fresco pa bo traha bo proyectonan? Awel, busca di Apex Cement, Apex Concrete, ya, Apex Cement. Tin e e cement di calidad fresco yena aki na Aruba mes. Les Capuchinas, ah, Les Capuchinas ta keda den den e aki na Rudolf Arendstraat, pabou di Wintun. Einan nan tin tambe awor aki nan menu, ya, The Pasco Menu nan yam'é. The Pasco Menu, anto e ta valido di diesinku di novèmber te ku 31 di desèmber. Nan tin nan appetizer, nan tin e holiday main course i tambe e dessert festivo tambe. Un lugá pa bo bebe kòfi, bo desayuno, lugá dushi, Les Capuchinas. Ata nan menu di Pasco, brother. Pasa un rato, pabou di Wintun, e ta situá na un kas, nan ta self service, full service i pet friendly. Ya, sekshon tambe pa bo bestianan. Anto Wintun Home Center tambe ta ei pa bo. Wintun Home Center. Bo sa kiko Wintun Home Center tin pa bo awe? A teki pa bo, a teki pa bo. Wintun Home Center tin esaki pa bo awe. Bon dia Aruba, aki Wintun Home Center kier invita tur tur e pueblo di Aruba pa pasa aprecia nos bunita coleccion di conforter, cortina, cristaleria, e kashi di cushina cu instalacion gratis, top di granito, top di marmol pa baño, pa bo pa bo mesa di di comedor tambe. Unda cu bo kier pa nos instala e y traha e top di granit of marmol, nos ta hacié. E instalacion ta completamente gratis. Nos tin free delivery pa tur e mueblesnan tambe na e segundo piso. E di dos piso ta yen yen di mueblenan bunita tambe na bon prijs pa Black Days, no? Nos ta cuminsa cu extra descuento. Esei ta pues esnan di Wingtung ku ta kòrda bo ku nan tin tur kos nechi nechi pa bo. Tambe shònan mi kier a kòrda bo ku si bo ta wak mundial bo mester ta sintá riba un sul di set ondes pa bo no kai ora gol kai. Bo a komprendé? Bo mester sintá den bo stul di set ondes di Office Systems. Evitá kaimentu den mundial si bo ta bon sintá Ò bo ta traha oranan largo tras di bo computer, bo mester un bon stul pa bo no cay for di dje ora cu gol cay den mundial. Ante ora ey, e setondes di Office Systems ta e stul cu abo tin mester. Bay bishita nan na Office Systems pa bo haya bo stul di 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 setondes y no esey so. Tur loke bo mester tambe ku tin di aber ku material di ofisina, kosa pa bo file bo resibonan, kosa nechi, bo ta haya nan einan na Office Systems Aruba. Airtag ta on, ya, Airtag ta on, mi kier a bisa bo ku Airtag ta on, luna di november ta Black Monday, full full full, no ta wak riba Black Friday, full e luna ta on pa nan. P'esei mes, yama nan pa bo airco. Tuma contacto cu nan awe mes na Airtec, ya, 592 25 40, 583 99 4 pa nos bin deliver. Full e luna tin sale p'e airconan Daizuki. Kico mas bo ke? Esei ta cu Airtec. Tambe, no lubida riba Antraco Plaza cu tin dieseis negoshi ta warda riba bo. Dieseis negoshi ta warda riba bo aya na Antraco Plaza. Pa cumpra paña, bebe kofi, kico mas? Bebe kofi, cumpra bo cumindanan na Purely Green y un cantidad di cos mas cu nan tin pa bo aya na na E na Antraco Plaza. Bishita nan bo ke Domino's Pizza, nan tin Domino's Pizza. Tin Lady Boutique pa bo kumpra bo pañanan nechi komo dama. Nan tin pa bo, skucha mi, skucha mi. Nan tin tambe luga di bebe kòfi, nan tin luga pa bo kumpra muebles, EQ3, nan tin luga pa bo hasi ehersisio den gym, nan tin un back patio ku pa bo hasi, bo sa, pone bo aktividatnan. Hermano, un luga nechi, un luga kaminda ku tin parking lot. Tur loke bo mester. Tin lugarnan pa bende habonnan orgániko ku tambe ta importante pa bo kurpa, ya. Ke men bishitá nan un rato na Antraco Plaza, kaminda ke negoshinan ta pendiente i ta warda ariba bo. Antraco Plaza ta warda bo. Ok, nos ta like and share, nos tin ganadó. E, si, nos tin ganador. Mi wak pa un rato aki mesora. E stand by, mi ta bisa bo mesora kiko ta kiko aki. Nos tin ganador, si, nos tin ganador. Pero prome ku mi bai na e parti aki, tin un hoben, un hoben, tin un hoben ku. a hasi un tremendo papel, ya. Axel e yama, ya. E yama Axel, mi tin mi tin e video ku mi ke pasa pa bosnan wak, ya. Axel a score grandi, el a representa Aruba. Axel Samardzic, ya. Axel Samardzic di Aruba, e ta pone riba tambe riba nos amigunan di 297 Sports, a gana e Aruba Open den beach tennis den single. Den e gran final Axel ta gana e top seed, ke men e hòmber grandi di beach tennis na di Spaña, e mundial, kampeon mundial, el a representa Aruba. E gai aki Ta di Hulanda, el a presenta Aruba, pasobra nan ta stima Aruba, nan a biba na Aruba, awor ki mes su mama tambe ta na Aruba, anto el a representa Aruba den e beach tennis kinan, anto el a koe kampeon brother. Anto awor mi ta pasa bo e video di final na momento ku el a kaba di koe kampeon kontra e kampeon mundial ku ta di Spaña. Men awor aki Aruba a sali kampeon mundial di beach tennis den e kategoria aki. A teki pa Aruba e final. The serve is up. Ooh, answer back in there by Axel. Axel stretching. It's over! It's all over! It's all over! Oh my goodness. Kemen pa bo wak kampeon mundial representa Aruba ta hende ku mi konosé personalmente mama e Axel tambe i el a dal un skor grandi aki ku un kampeon mundial representando Aruba e ta el a biba akinan el a bin Aruba tambe awor ki for di Hulanda pa representa Aruba den e beach tennis i mira kiko el a hasi aki. Furor, ya, tremendo. Pabien sigur sigur na e, na su mama y tur e famianan, esnan cu ta sostene tambe, di parti di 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 mi casá mes, Noraima, Brian, Julie, tur hende. Un pabien na Axel cu e logro grandi aki. Shornan ganadornan t'ey, laat mi wak un rato e nombernan pasobra bo tin cu bin awe mi busca bo cos, bo caha di Coca-Cola, bo ticketnan di Bingo Aruba, I tambe bo solamente bo kashi bin Aruba tambe ticketnan di loto pa awe loto loto si si Marcia Winterdal ya atey Marcia Winterdal a gana anto Etelina Christians ya Etelina Christians a gana anto Marcia Winterdal ok dos ganadornan un biaha mas Marcia Winterdal Etelina Christians boso por pasa kinan na Zoutmanstraat 33 na nos oficina boso ta bay haya boso boso ta bay haya boso premio pasa kinan nos ta warda ariba boso y Sander Lopez, yu di Sandro Lopez, Sander Lopez a hasi seis aña. Sander hopi pa bien, parti bo tata, bo famia, bo ruman, hopi aña mas di bida Sander Lopez, seis aña bo a hasi, mitad dozijn, bo falta hopi mas pa bai, ke men éxito y tur kos bon. Tambe un petishon, esnan di di di. Habitante, ciudadanonan ta pidi pa por fabor Sociale Zaken nan ta yamando boso na telefon 582 10 10, 582 10 10, siman largo boso no ta koe telefon. No, wara. No, esei ta telefon di, esei ta telefon di Cas Cultura, bro. Ta ki number han bo bisa mi trobe? Anyhow, esnan ku bo bisa mi number di kos pa mi bisa e persona aki pasobra. Sociale Zaken di a mal, esei ta number si. Mi sa kua ta e number di telefon di Sociale Zaken. Mi gai, mi tene kinan bro. Anyhow, ma e number aki no ta e number. E number ku menshoná no ta e number. E na dame e number pero mi no ta kòrda e number kual lo bisa. Pero kon tal ku nan ta yamando Sociale Zaken nan no ta kohe telefon. Mi ta bai chèk kuné kua ta e number di Sociale Zaken ta yamando pa asina mi geef door i si no ta korekto dame e number korekto pa mi yama nan pasobra e ta buskando Sociale Zaken nan no ta kohe telefon. Por ta e number robes. Ban wak. Pero esei te. Aruba, danki pa tei huntu ku nos i e ganadornan ta konosí, pasa kinan buska bo kos, anto pa e fin di bo mesa ta djabièrnè. Un sunchi dushi pa bosnan i nos ta topa djaluna ku Dios su poder ku otro notisiero di Enfoke. Nos tin hopi informashon mas, pero djaluna nos ta sigui ku nan, entre otro karta ku a wòrdu entregá di parti partido red awe y cuestionando e presupuesto 2023. Bai poco a poco, laga nos ranca sali awe cu un dande dushi aki. Ayo. Manera ta custumber y tradicion, nos kier desea henter e pueblo di Aruba un feliz aña. Un aña nobo yena cu paz, dicha y prosperidad pa tur.